God bless you all today morning. आज सुबह खुदावंद तुहानू सब नू बहुत बरकत देवे। It's a wonderful afternoon which the Lord has given to us. ये बहुत ही अद्भुत दोपहर है जो खुदावंद ने सानू दिती है। And we thank God for Him being amongst us. और असी खुदावंद दा उदी मौजूदगी दे लई धन्नवाद करते हैं। Amen. Amen. Let's open our Bibles to the book of Mark. आओ असी अपनी बाइबलों दे विचों मरकुस दी अंजील नू खोलदे हां। And we turn to chapter 11. और असी उदा 11वां अध्याय देखांगे। And we read a very well-known scripture from verse 22 to verse 26. और असी बहुत ही जानिया पछाणिया वचन पढ़ांगे 22 तो 26 तक। Yes, 26. 22 to 26. But brother, there is no 26. You're reading Mark? Yeah, this is Marcus. Mark. But there is no 26. 11. Yeah, chapter 11. Is it Mark? Yes. Marcus. Yes, yes. And 22 to 26. but sixth is not there. It might be a misprint. You can read it, but anyhow. ਯीशु ने ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉੱਤਰ ਦਿੱਤਾ, खुदा उत्ते नेचा रखो, मैं तुहानू सच आखदा हां भई जो कोई इस पहाड़ नू कहे उठ और समुंदर विच जा पाओ अते अपने मन विच भरम ना करे पर प्रतीत करे कि जिहड़ियां गल्लां मैं आखदा हां वो हुंदियां हन तां ओहदे लई हो जावेगा। इसलिए मैं तुहानू आखदा हां कि जो कुछ तुसी प्रार्थना करके मंगो प्रतीत करो जो तुहानू मिल गया है तां तुहानू मिलेगा। जद कदे तुसी खलो के प्रार्थना करते हो जे तुहाडा किसे नाल विरोध होवे तां ओनू माफ करो तां जो तुहाडा पिता भी जिहड़ा स्वर्ग विच है तुहाडियां अपराधां नू माफ करे। Amen. Let's pray. आओ प्रार्थना करते हैं। Our most precious, loving Abba, Heavenly Father, साडे बहुमूल्य स्वर्गीय पिता, we really thank you for this presence we experience here. असी इस बड़े तजुर्बे वाले माहौल दे लई और इस हजूरी लई धन्नवादी हां। We thank you, Lord, for the love our Pastor Surinder has shown. और असी पास्टर सुरिंदर लई धन्नवादी हां जिन्हां ने सानू ये प्यार दिखाया है। And the love our brothers and sisters have shown here. और उन्हां भैन भरावां दे प्यार लई भी धन्नवादी हां जिन्हां ने इत्थे आके सानू ये प्यार दिखाया है। We even thank you for all the ministers who have come here. और असी सेवकां दे लई धन्नवादी हां जो इत्थे आ चुके हन। We thank you for the songs and the worship. और असी आराधना ते इन्हां गीतां भजनां लई धन्नवादी हां। And now we request you, Lord, और हुण असी तेरे अगे बेनती करदे हां प्रभु, may you come today morning and open your word to us. प्रभु आज सुबह आ ते अपना वचन साडे अगे खोल and teach us some deeper things, और सानू कुछ गहरियां गल्लां आके सिखा that the church may be established in the word. ताकि एक कलीसिया वचन ते स्थापित कीती जावे। Because we know that our prophet taught us that it was the word which defeated the devil. क्योंकि सानू साडे नबी ने सिखाया है कि सिर्फ शैतान वचन दे अगे ही हारदा है। And Lord Jesus, we thank you for your word. प्रभु असी तेरे वचन दे लई धन्नवादी हां। And let it be a memorable meeting today, Lord. प्रभु आज दी ये मीटिंग एक यादगारी वाली मीटिंग ठहरे। My prayer is let every evil and demonic spirit leave this place. प्रभु मेरी प्रार्थना है कि हरेक अशुद्ध आत्मा इस मंडली विचों इस पंडाल विचों निकल जावे। Let people be healed. लोग चंगे हो जान। Let miracles be done. और चमत्कार वापरन। And let the needs of the needy be met according to your perfect will. और हरेक जरूरतमंद दी जरूरत तेरी सिद्ध इच्छा दे नाल पूरी हो जावे। That is why we have come here, Lord. ऐसे करके प्रभु आज असी आए हां। And foremost I pray let lives be changed. और
ਅੱਜ ਮੈਂ ਖਾਸ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਮਾਹੌਲ ਬਦਲ ਜਾਵੇ and let lives be changed ਔਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਬਦਲ ਜਾਣ and let them be the bride material. ਔਰ ਪ੍ਰਭੂ ਇਹ ਦੁਲਹਨ ਦੀ ਸਮੱਗਰੀ ਬਣ ਜਾਵੇ As we commit ourselves into hands of grace, ਔਰ ਅਸੀਂ ਤੇਰੇ ਕਿਰਪਾ ਵਾਲੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸਮਰਪਿਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ bind every evil and demonic spirit from this hall, ਔਰ ਇਸ ਸਾਰੇ ਪੰਡਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਦੁਸ਼ਟ ਆਤਮਿਆਂ ਨੂੰ ਤੇਰੇ ਨਾਮ 'ਚ ਬੰਨ੍ਹਦੇ ਹਾਂ and let it be cast in hell for the day of its destruction. ਔਰ ਵਿਨਾਸ਼ ਦੇ ਦਿਨ ਲਈ ਨਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਜਾ ਕੇ ਬਚ ਜਾਵੇ And let thy sweet Holy Spirit reign here. ਔਰ ਤੇਰਾ ਪਵਿੱਤਰ ਮధుਰ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਰਾਜ ਕਰੇ May you take control of every soul here, Lord. ਔਰ ਹਰੇਕ ਪ੍ਰਾਣ ਉੱਤੇ ਤੇਰਾ ਕਬਜ਼ਾ ਹੋਵੇ We commit ourselves into hands of grace. ਔਰ ਅਸੀਂ ਤੇਰੇ ਕਿਰਪਾ ਵਾਲੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਸਮਰਪਿਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ Give me the right words to say, Lord. ਪ੍ਰਭੂ ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ ਸਹੀ ਵਚਨ ਦੇ ਤਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਬੋਲ ਸਕਾਂ Stop my mouth from saying anything wrong. ਔਰ ਕਿਸੇ ਵੀ ਗਲਤ ਗੱਲ ਨੂੰ ਕਹਿਣ ਤੋਂ ਮੇਰਾ ਮੂੰਹ ਰੋਕ ਦੇ Thank you, Father. ਪਿਤਾ ਧੰਨਵਾਦ In the name of Jesus Christ, thy Son, we ask this prayer. ਤੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਨਾਮ ਵਿੱਚ ਇਹ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਬੇਨਤੀ ਮੰਗਦੇ ਹਾਂ Amen. Amen. God bless you. Can be seated. Amen. ਖੁਦਾਵੰਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਰਕਤ ਦੇਵੇ ਤੁਸੀਂ ਸਭ ਬੈਠ ਸਕਦੇ ਹੋ Amen. God bless you, brother. ਖੁਦਾਵੰਦ ਤੁਹਾਨੂੰ God bless you too, brother. It's a wonderful afternoon which the Lord has given to us, ਇਹ ਬਹੁਤ ਹੀ ਪਿਆਰੀ ਦੁਪਹਿਰ ਹੈ ਜੋ ਖੁਦਾਵੰਦ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ that we can fellowship around the Word of God ਤਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਵਚਨ ਦੇ ਦੁਆਲੇ ਸੰਗਤੀ ਕਰ ਸਕੀਏ and to see you here in the hall. ਔਰ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇਸ ਹਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੇਖ ਪਾਈਏ We really thank God that we have got an audience to preach to. Amen. ਔਰ ਖੁਦਾਵੰਦ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਸਭ ਨੂੰ ਇਹ ਮੌਕਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕਰ ਸਕੀਏ Amen. ਆਮੀਨ Now my prayer today morning is ਅੱਜ ਸਵੇਰ ਮੇਰੀ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਹੈ that when you leave this place, ਮੇਰੀ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਜਾਓ you go a different person. ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਬਦਲੇ ਹੋਏ ਵਿਅਕਤੀ ਹੋ ਕੇ ਜਾਓ My prayer is, may you be blessed. ਮੇਰੀ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਖੁਦਾਵੰਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਰਕਤ ਦੇਵੇ May your needs be met. ਔਰ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਜ਼ਰੂਰਤਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਹੋ ਜਾਣ For we have come to a point ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਇਸ ਪੁਆਇੰਟ ਤੇ ਆ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ that this bride of Lord Jesus Christ, ਇਹ ਜੋ ਕਿ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੀ ਦੁਲਹਨ ਹੈ she will finish the Great Commission. ਅਸੀਂ ਇਸ ਪੁਆਇੰਟ ਤੇ ਆ ਕੇ ਪਹੁੰਚੇ ਹਾਂ ਕਿ ਮਸੀਹ ਦੀ ਦੁਲਹਨ ਉਸ ਮਹਾਨ ਆਗਿਆ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਕਰੇਗੀ And that Great Commission was given by our Lord in Mark 16. ਔਰ ਉਹ ਮਹਾਨ ਆਗਿਆ ਜੋ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਨੇ ਦਿੱਤੀ ਉਹ ਮਰਕੁਸ 16 ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ To go into the whole earth, ਔਰ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਜਾਓ preach the gospel, ਔਰ ਖੁਸ਼ਖਬਰੀ ਦਾ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕਰੋ and these signs shall follow them that believe. ਔਰ ਨੇਚਾਵਾਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਨਿਸ਼ਾਨ ਹੋਣਗੇ They shall lay hands on the sick and the sick shall recover. ਔਰ ਉਹ ਬਿਮਾਰਾਂ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖਣਗੇ ਤੇ ਬਿਮਾਰ ਚੰਗੇ ਹੋ ਜਾਣਗੇ They shall cast out devils. ਔਰ ਉਹ ਸ਼ੈਤਾਨ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਦੇਣਗੇ Even if they drink any deadly thing, it shall not harm them. ਔਰ ਜੇਕਰ ਕੋਈ ਉਹ ਜ਼ਹਿਰੀਲੀ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਵੀ ਪੀ ਲੈਣ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗਾ They shall lift up serpents ਉਹ ਸੱਪਾਂ ਨੂੰ ਹੱਥ ਉੱਤੇ ਉਠਾ ਲੈਣਗੇ and shall do all these things. ਔਰ ਇਹ ਸਭ ਉਹ ਕਰਕੇ ਵਿਖਾਉਣਗੇ And Brother Branham said, ਅਬਰਾਹਮ ਨੇ ਕਿਹਾ this modern Pentecostal church is not in condition to finish that commission. ਅਬਰਾਹਮ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅੱਜ ਦਾ ਜੋ ਪੈਂਟੀਕੋਸਟਲ ਚਰਚ ਹੈ ਉਹ ਇਸ ਆਗਿਆ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਪਾਵੇਗਾ So God opened the 7 seals. ਇਸ ਕਰਕੇ ਖੁਦਾਵੰਦ ਨੇ 7ਵੀਂ ਮੋਹਰ ਨੂੰ ਖੋਲ ਦਿੱਤਾ to an undenominational bride. ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਇੱਕ ਗੈਰ ਡਿਨੋਮੀਨੇਸ਼ਨਲ ਕਲੀਸਿਆ ਲੈ ਕੇ ਆਵੇ which is the bride of Jesus Christ. ਜੋ ਕਿ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੀ ਦੁਲਹਨ ਹੈ and fulfill and finish the commission through that bride. ਤਾਂ ਕਿ ਉਸ ਆਗਿਆ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਤੇ ਖਤਮ ਕਰ ਸਕੇ And we I believe today morning ਔਰ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਇਹ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ that we are that bride. ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਹ ਦੁਲਹਨ ਹਾਂ How many of you believe that? ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿੰਨੇ ਲੋਕ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰਦੇ ਹਨ We are no more a church, ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਕਲੀਸਿਆ ਨਹੀਂ ਹਾਂ but we are the bride. ਅਸੀਂ ਦੁਲਹਨ ਹਾਂ
We are more than a church. ਅਸੀਂ ਕਲੀਸਿया ਨਾਲੋਂ ਵੱਧ ਕੇ ਹਾਂ। So God's name be praised. ਖੁਦਾਵੰਦ ਦਾ ਨਾਮ ਮਹਿਮਾ ਪਾਏ। Good afternoon and a shalom to everyone. ਔਰ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਗੁੱਡ ਆਫਟਰਨੂਨ ਅਤੇ God ਸ਼ਾਲੋਮ। bless you, brothers. ਖੁਦਾਵੰਦ ਤੁਹਾਨੂੰ God ਬਰਕਤ bless you, ਦੇਵੇ। ministers. ਸੇਵਕੋ ਖੁਦਾਵੰਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਰਕਤ ਦੇਵੇ। Amen. ਆਮੀਨ। Brothers and sisters, ਭੈਣੋ ਅਤੇ ਭਰਾਓ, God really bless you. ਖੁਦਾਵੰਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੱਚਮੁੱਚ ਬਰਕਤ ਦੇਵੇ। And now, while we are moving further in the Word of God, ਜਦ ਕਿ ਅਸੀਂ ਵਚਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਗੇ ਵਧ ਰਹੇ ਹਾਂ, I would like to call your undivided attention to certain things. ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਪੂਰਾ ਧਿਆਨ ਵਚਨ ਉੱਤੇ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ, ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਵੱਲ। But before I go into the Word, I have a small announcement to make. ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਵਚਨ ਵਿੱਚ ਜਾਵਾਂ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਅਨਾਉਂਸਮੈਂਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ। And just an announcement, ਇਹ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਅਨਾਉਂਸਮੈਂਟ ਹੈ, just for you to hear it, ਔਰ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਹੈ। ਸੁਣੋ ਇਹਨੂੰ ਧਿਆਨ ਦੇ ਨਾਲ, because these things are also being taped. ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਵੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਇਹ ਟੇਪ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। So I'm saying it. ਔਰ ਮੈਂ ਇਸ ਲਈ ਇਹ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਹਾਂ। I came to hear from certain people ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਹੈ ਕੁਝ ਲੋਕਾਂ ਤੋਂ that this person who's written this book on Ahura Mazda and Khuda, ਉਹ ਵਿਅਕਤੀ ਜਿਸ ਨੇ ਇਹ ਅਹੂਰਾ ਮਜ਼ਦਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਿਤਾਬ ਲਿਖੀ ਹੈ, he is challenging, ਉਹ ਚੈਲੰਜ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ, and he's saying that let them talk with us, referring to us, that we should talk with them. ਉਹ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਚੈਲੰਜ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਭਾਈ ਹੁਣਾਂ ਵੱਲੋਂ ਕਿ ਉਹ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਆ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰਨ। Well, I would like to say, ਔਰ ਮੈਂ ਇਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਹਿਣਾ ਪਸੰਦ ਕਰਦਾ ਹਾਂ, from last year January, ਪਿਛਲੇ this year, I think this year January, ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਜਨਵਰੀ ਮਹੀਨੇ ਤੋਂ, I think this year January, ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਇਸ ਸਾਲ ਜਨਵਰੀ, from this year January I am waiting for his phone. ਇਸ ਸਾਲ ਦੇ ਜਨਵਰੀ ਮਹੀਨੇ ਤੋਂ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਹਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹਾਂ, and his friend, ਔਰ ਉਹਦੇ ਦੋਸਤਾਂ ਦਾ ਫੋਨ। ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਫੋਨ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਤੇ ਉਹਦੇ ਦੋਸਤਾਂ ਦਾ। Till now I have not received any. ਔਰ ਹੁਣ ਤੱਕ ਮੈਨੂੰ ਅਜੇ ਤੱਕ ਕੋਈ ਉਹਦਾ ਫੋਨ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। But I would like to say from here, ਔਰ ਹੁਣ ਮੈਂ ਇੱਥੋਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹਾਂਗਾ that if you are really interested in a talk, ਔਰ ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹਾਂਗਾ ਕਿ ਜੇਕਰ ਉਹ ਸੱਚਮੁੱਚ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ, most welcome, ਉਹਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ, ਉਹ ਆ ਸਕਦਾ ਹੈ। I am completely ready with the answers to his book. मैं पूरी तरह जवाब देने ਲਈ ਤਿਆਰ ਹਾਂ। And I'd like to say, ਔਰ ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਪਸੰਦ ਕਰਦਾ ਹਾਂ, let them phone me. ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰਨ। I will not phone them. ਪਰ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੋਨ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ। Let them phone me. ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰਨ। Because they have written the book. ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਤਾਬ ਲਿਖੀ ਹੈ। And they have put allegations. ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੋਸ਼ ਆਰੋਪਣ ਕੀਤਾ ਹੈ। Let them call me. ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰਨ। I invite them. ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਮੰਤਰਣ ਦਿੰਦਾ ਹਾਂ। Come to Delhi. ਦਿੱਲੀ ਆਓ। I will have my recorder ready. और मैं सारा कुछ रिकॉर्ड करांगा, रिकॉर्डर रेडी रखांगा। I will make a video of that debate or whatever it is. और उस बहस के उत्ते मैं एक वीडियो भी बनावांगा उसी समय, so that after the debate is over, nobody is able to say this happened or that happened. क्योंकि जो बहस खत्म हो जाएगी फिर कोई कह नहीं सकता कि इन्हें क्या ते इन्हें क्या, आ होया ते ओ होया। I want it recorded. मैं ये रिकॉर्ड करना चाहता हाँ। And I am ready with all the answers to what he has written in the book. और जो कुछ उन्होंने किताब विच लिखिया है, मैं उन्हां दी हर गल दा जवाब देने लई तैयार हाँ। So God's name be praised. और खुदावंद दा नाम महिमा पाए। So that is just an announcement. ये तो सिर्फ एक announcement है। I believe if somebody is sitting here who is near him or close to him, please pass this information to that brother. मैं सोचता हाँ कि ओदे नेड़े दा ओदे नाल दा कोई इत्थे बैठा हो सकता है। मैं बेनती करदा हाँ कि जरूर ओनू जाके गल दस दियो। Please call me. ओनू दस दियो। Come. कि
आ जाओ, we'll talk. गल करन दे लिए आ जाओ, And we will sit and talk. ਅਸੀਂ ਬੈਠਾਂਗੇ ਤੇ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ। Amen. आमीन। Sit as a pastor एक पास्टर ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੈਠੋ and not as a worldly man, ਇੱਕ ਸੰਸਾਰਿਕ ਮਨੁੱਖ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੱਲ ਨਾ ਕਰਿਓ, but talk as a gentleman. ਇੱਕ ਭੱਦਰ ਪੁਰਸ਼ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੱਲ ਕਰੋ। That is the most important thing. ਇਹ ਬੜੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਗੱਲ ਹੈ। So anyhow, ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰ੍ਹਾਂ you can pass on this information ਇਹ ਖਬਰ ਉਹਨੂੰ ਪਹੁੰਚਾ ਦਿਓ and I will talk with him. ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹਾਂਗਾ। Amen. आमीन। God's name be really praised. खुदावंद ਦਾ ਨਾਮ ਮਹਿਮਾ ਪਾਏ। But I feel that when I see you people, ਮੈਨੂੰ ਮਹਿਸੂਸ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵੇਖਦਾ ਹਾਂ, there are many more important things to talk with you. ਮੈਂ ਸੋਚਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੇ ਕੁਝ ਹੋਰ ਗੱਲਾਂ ਹਨ ਜੋ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਕਰਨੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਹਨ। And I want something to happen here. ਔਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਕੁਝ ਇੱਥੇ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ। And may God give us grace to understand it. ਔਰ ਖੁਦਾਵੰਦ ਸਾਨੂੰ ਕਿਰਪਾ ਦੇਵੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਪਾਈਏ। Amen and amen. ਆਮੀਨ ਅਤੇ ਆਮੀਨ। So God's name be praised. ਖੁਦਾਵੰਦ ਦਾ ਨਾਮ ਮਹਿਮਾ ਪਾਏ। I preached on a subject this Sunday in my church. ਅੱਜ ਮੈਂ ਪਿਛਲੇ ਐਤਵਾਰ ਆਪਣੀ ਕਲੀਸਿਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵਿਸ਼ੇ ਉੱਤੇ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕੀਤਾ। And I'm going to pick up that same subject. ਔਰ ਮੈਂ ਉਹੀ ਵਿਸ਼ਾ ਹੁਣ ਫੇਰ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਉਠਾਉਣ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹਾਂ। But let's see what God does here. ਔਰ ਆਓ ਵੇਖੀਏ ਕਿ ਅੱਜ ਖੁਦਾ ਇੱਥੇ ਕੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। And the subject I would like to preach on, और जिस विषय उते मैं प्रचार करना चाहता हाँ, Brother Branham said, भाई ब्रानम ने कहा, the church has to lift itself in the power of God. भाई ब्रानम ने जो विषय दे उते प्रचार किया हुए है कि कलीसिया नु अपना आप खुदा दी शक्ति विच उठाना चाहिए है। And the time has come, और समा आ चुका है, that this church, which is the bride of Jesus Christ, एक कलीसिया जो कि यीशु मसीह दी दुल्हन है, she has to lift herself. There's a lot of echo. Can you bring down the echo? ये समा आ चुका है कि हुण यीशु मसीह दी कलीसिया अपने आप नू खुदा दी शक्ति विच उच्चा उठावेगी। And the time has come, समा आ चुका है, that this church has got to. और एक कलीसिया उन्हें प्राप्त कर लवेगी। Amen. आमीन। Now as I said, how many believe that we are the bride? तो आडे विचों किन्ने लोग विश्वास करते हैं कि असी दुल्हन हाँ? Practically everybody. और मैनू लगदा कि हर एक। And I believe that if God has started a revival amongst us, और मैं विश्वास करदा कि खुदावन ने साडे विच एक बेदारी शुरू कीती है, then the purpose of that revival has not ended. और जो उस बेदारी दा मकसद है वो अजे समाप्त नहीं होया। This revival will not finish till we are gone from this earth. ये मकसद तब तक पूरा नहीं होवेगा जब तक असी इस धरती तो उठा नहीं ले जाते। And the purpose of God reviving us is to take us home. और ये जो मकसद खुदावंदा सानू बेदार कर रहा है वो इसलिए है कि वो सानू घर ले जावे। Now we are living too near in that time. असी उस समय दे बहुत नेड़े आ चुके हैं। This is 2018 October end. और ये 2018 दा अक्टूबर दा आखिरी दिन है। And soon the year will end. और थोड़े समय बाद साल समाप्त हो जाएगा। And time is fleeting very fast. और समा बड़ी तेजी नाल दौड़ रहा है। And we know situations are getting ripe so that the bride should go home. और असी देख रहे हैं कि हालात बड़े पक रहे हैं ताकि दुल्हन घर चली जावे। And so when we see that, और जदों असी इन्हां चीज़ां नूं देखदे हां, we should also remember certain things Brother Branham said for this time. और सानू उन्हां गल्लां दा बड़ा ध्यान रखना चाहिदा जो इस समय लई भाई ब्रानम ने आखियां हन। He said, उन्हें क्या? he talked about his third bull. उसने तीसरे खिचाव दे उत्ते गल कीती। Now how many of you heard the third bull? तुहाडे विचों किन्ने लोगां ने तीसरे खिचाव बारे सुनिया है? God bless you, many of you have. खुदा तुहानू बरकत देवे, तुहाडे विचों कईयां ने सुनिया होया है।
under his third pull, ਉਹਦੇ ਤੀਸਰੇ ਖਿਚਾਵ ਦੇ ਅਧੀਨ there were mighty works done. ਉਥੇ ਬੜੇ ਸਾਮਰਥੀ ਕੰਮ ਵਾਪਰੇ। A little fish got resurrected. ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਮੱਛੀ ਦੁਬਾਰਾ ਜੀਵਿਤ ਹੋ ਗਈ। Squirrels were created. ਔਰ ਗਲੈਰੀਆਂ ਦੀ ਰਚਨਾ ਕੀਤੀ ਗਈ। Sister Hattie's 2 sons received salvation. ਔਰ ਭੈਣ ਹੈਟੀ ਰਾਈਟ ਦੇ 2 ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਮੁਕਤੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤੀ। A big storm was calmed in Colorado. ਔਰ ਕੋਲੋਰਾਡੋ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਤੂਫਾਨ ਰੋਕ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। Sister Branham's big tumor just vanished. ਔਰ ਭੈਣ ਮੀਡਾ ਦਾ ਟਿਊਮਰ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ। Not by prayer. ਇਹ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਨਾਲ ਨਹੀਂ। Not by prayer. ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਨਾਲ ਨਹੀਂ। Just by speaking the word. ਬਸ ਵਚਨ ਦੇ ਬੋਲੇ ਜਾਣ ਨਾਲ। And what he said manifested. ਜੋ ਕੁਝ ਉਹਨੇ ਬੋਲਿਆ ਉਹ ਵਾਪਰ ਗਿਆ। And in 1963, ਔਰ 1963 ਦੇ ਅੰਦਰ in the month of December, ਦਸੰਬਰ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ Brother Branham said, ਭਾਈ ਬ੍ਰਾਨਮ ਨੇ ਕਿਹਾ, by these 5 instances, ਇਹਨਾਂ 5 ਘਟਨਾਵਾਂ ਦੇ ਕਾਰਨ ਦੁਆਰਾ he said, the third pull has identified its place amongst us. ਭਾਈ ਬ੍ਰਾਨਮ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ 5 ਚਮਤਕਾਰਾਂ ਦੁਆਰਾ ਤੀਸਰਾ ਖਿਚਾਵ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਹੈ। But it cannot be used in a big way. ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਤੀਸਰਾ ਖਿਚਾਵ ਬੜੇ ਉੱਚੇ ਪੱਧਰ ਤੇ ਇਸਤੇਮਾਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇਗਾ। Till a squeeze comes on the bride. ਜਦ ਤੱਕ ਕਿ ਦੁਲਹਨ ਉਤੇ ਇੱਕ ਦਬਾਅ ਨਾ ਆ ਜਾਵੇ। And that squeeze will come from the World Council of Churches. ਔਰ ਇਹ ਦਬਾਅ ਜੋ ਹੈ ਮਿਸ਼ਨਾਂ ਦੇ ਗੱਠ ਜੋੜ ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਵੇਗਾ। Are you listening? ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹੋ? And he said, when that squeeze comes, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਜਦੋਂ ਦਬਾਅ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, then watch this third pull. ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਤੀਸਰੇ ਖਿਚਾਵ ਨੂੰ ਵੇਖਣਾ। And then you watch what big things it does. ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖਣਾ ਕਿ ਕਿੰਨੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਕੰਮ ਹੁੰਦੇ ਹਨ। What you have seen temporarily, ਜੋ ਕੁਝ ਤੁਸੀਂ ਟੈਂਪਰੇਰੀ ਕੱਚੇ ਰੂਪ ਚ ਵੇਖਿਆ ਹੈ, you will see in fullness of power. ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਭਰਪੂਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੇਖੋਗੇ। And I believe, ਮੈਂ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰਦਾ ਹਾਂ, God is preparing a bride to receive that third pull. ਮੈਂ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰਦਾ ਕਿ ਖੁਦਾਵੰਦ ਆਪਣੀ ਦੁਲਹਨ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਉਸ ਤੀਸਰੇ ਖਿਚਾਵ ਦੀ ਸਾਮਰਥ ਨੂੰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰ ਲੈਣ। And in order to receive that, and in order to receive that, ਔਰ ਜਦੋਂ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, he's giving her the words of life. ਔਰ ਜਦੋਂ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਹੈ, ਇਹ ਤਾਂ ਜੀਵਨ ਦਾ ਵਚਨ ਹੈ ਜੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। But Branham said, ਭਾਈ ਬ੍ਰਾਨਮ ਨੇ ਕਿਹਾ, the church has got to lift itself in the power of God. ਭਾਈ ਬ੍ਰਾਨਮ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਕਲੀਸਿਆ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਆਪ ਖੁਦਾ ਦੀ ਸ਼ਕਤੀ ਵਿੱਚ ਉਠਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। We are too close to the end now. ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਅੰਤ ਦੇ ਬਹੁਤ ਨੇੜੇ ਆ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ। And I believe the church is in condition. ਔਰ ਮੈਂ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰਦਾ ਕਿ ਕਲੀਸਿਆ ਹੁਣ ਉਸ ਹਾਲਾਤ ਵਿੱਚ ਆ ਚੁੱਕੀ ਹੈ where we can teach it a little deeper things. ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਉਸ ਹਾਲਾਤ ਵਿੱਚ ਆ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕਲੀਸਿਆ ਨੂੰ ਕੁਝ ਗਹਿਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸਿਖਾਈਆਂ ਜਾ ਸਕਦੀਆਂ ਨੇ। And rub some of this make believe out. ਔਰ ਅਸੀਂ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਬਣੇ ਬਣਾਏ ਵਿਸ਼ਵਾਸੀ ਹਨ, ਬਣਾਏ ਹੋਏ ਵਿਸ਼ਵਾਸੀ ਹਨ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏ। And get into something real. ਔਰ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਅਸਲੀਅਤ ਵਿੱਚ ਐਂਟਰੀ ਕਰੀਏ। Are you listening, please? ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹੋ? I would like to, just before I go further, I would like to say what the prophet said. ਅੱਗੇ ਜਾਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਉਹ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹਾਂਗਾ ਜੋ ਨਬੀ ਨੇ ਇਸ ਦੇ ਵਿਸ਼ੇ 'ਚ ਕਿਹਾ। In 1965, 1965 ਦੇ ਵਿੱਚ, amen, ਆਮੀਨ, in the message God's provided place of worship, ਖੁਦਾਵੰਦ ਦਾ ਭਗਤੀ ਲਈ ਠਹਿਰਾਇਆ ਗਿਆ ਇੱਕ ਹੀ ਸਥਾਨ ਸੰਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ, which he preached approximately 20 days before car accident, ਜੋ ਕਿ ਉਹਨੇ ਕਾਰ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਤੋਂ 20 ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕੀਤਾ। in that message he said, ਉਸ ਸੰਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ, he starts talking about a brother called Ernest Fendler. Excuse me? He starts talking about a brother, Ernest Fendler. Okay.
इस मैसेज दे विच भाई ब्रानम ने एक भाई दे बारे गल करनी शुरू की जिहदा नाम अर्नेस्ट फैंडला है। Now Ernest Fandler was a brother from Sweden. और Switzerland. ये भाई जो अर्नेस्ट फैंडला है ये स्विट्जरलैंड तो है। And that brother had testimonies in his life. और उस भाई दे कोल एक गवाही है ओदे समय दी। Many testimonies. ओदे कोल बहुत सारियां गवाहियां हन। And those testimonies approximated to the third pole. और ओदियां गवाहियां जो हन बिल्कुल तीसरे खिंचाव दे नाल मेल खांदियां हन। And Brother Branham often told Brother Ernest Fandler, why don't you share your testimony? भाई ब्रानम हमेशा उन्हें कदे-कदे कहंदे रहंदे कि तू अपनियां गवाहियां क्यों नहीं शेयर करदा। So Brother Branham starts remembering that brother. और भाई ब्रानम ने उस भाई नू याद करना शुरू कीता। And now Brother Branham said, हुण भाई ब्रानम ने कहा, me an old man. मैं अते एक बुजुर्ग आदमी। This is just 20 days before the car accident. ये कार एक्सीडेंट तो 20 दिन पहला दियां गल्लां हन। He said, me an old man. मैं अते एक बुजुर्ग आदमी। Will I live, Lord? Will I live, Lord? कि प्रभु की मैं जीवित रवांगा? To see another time. कि मैं एक दूसरा समा देख सका? Another revival. एक दूसरी बेदारी। You see, Brother Branham was waiting for another revival. तुसी देखो भाई ब्रानम एक दूसरी बेदारी दा इंतजार कर रहे सन। He said, will I see it, Lord? प्रभु की मैं इनू वेख पावांगा? Will I see another time? कि मैं एक होर समा वेख पावांगा? Another revival? एक दूसरी बेदारी? And then he said, फिर उन्हें क्या? but just remember, याद रखो, from the west पश्चिम वालों shall come a white horse rider, एक सफेद घोड़सवार आवेगा, and we will ride the trail again. कि फिर असी एक दूसरी सवारी कसांगे। Amen. आमीन। He was waiting for a revival. वो एक बेदारी दा इंतजार कर रहा सी। What kind of revival? एक किस किस्म दी बेदारी है? And let us be careful. और ध्यान दे नाल सुनो, not a worldwide revival now. ये पूरे विश्व पद्धर ते बेदारी नहीं होवेगी। Because in that world revival, क्योंकि विश्व पद्धर दी बेदारी, you had lot of impersonation. तुहाडे कोल बहुत सारे नकल करने वाले लोग हन। With Brother Branham, भाई ब्रानम दे नाल, you had Oral Roberts. ओदे कोल एक ओरल रॉबर्ट सी। You had T.L. Osborne. और T.L. ऑसबॉर्न भी एक सी। You had Jack Coe. और एक जैक को सी। A.A. Allen. और A.A. एलन। And many such preachers. और बहुत सारे प्रचारक सन who went with a healing ministry. जो के चंगाई दी सेवकाई नाल आगे गए। If I talk about Punjab, जेकर मैं पंजाब दी गल करां, I was coming with Brother Bhupinder. और मैं भाई भुपिंदर सिंह उन्हां नाल आ रहा सी। So I came to know about a man. Excuse me? I came to know about a man. और मैं एक मनुख दे बारे जानिया। And his name is, I think, Mr. Ankur Narula. और मैनू पता लगा कि पंजाब विच एक मिस्टर अंकुर नरूला है। And there are so many, even in end time message, that want to become Ankur Narula. और इस एंड टाइम मैसेज दे विच भी कई ऐसे खड़े हो गए हैं जो हुण अंकुर नरूला बनना चाहुंदे हन। And because the way his ministry has spread, क्योंकि ओदी सेवकाई बड़े ऊंचे पद्धर ते फैल गई है। lots of miracles, बहुत सारे चमत्कार, and all those things happening, और बहुत सारियां चीजें ऐसियां हो रही हैं। and you find worldwide it has happened. और तुसी देखदे हो कि विश्व पद्धर ते हो रहा है। But we are not talking about that revival. असी उस बेदारी दी गल नहीं कर रहे। We are talking about another revival. असी एक और बेदारी दी गल कर रहे हैं। And that revival will be only a help for the bride. ये बेदारी सिर्फ दुल्हन दी मदद करन लई होवेगी। And to take her in the rapture. ताकि ये मदद ओनू रैप्चर विच ले जावे। Frankly speaking, और जो असी गल कर रहे सी, look down in your lives. Excuse me? Look down in your lives. अपनी जिंदगियां वाल देखो। But Branham said, ब्रानम ने क्या? we have hardly enough faith
for divine healing. ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਬੜਾ ਮੁਸ਼ਕਲ ਦੇ ਨਾਲ ਚੰਗਾਈ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨ ਜੋਗਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੈ, ਬੜਾ ਮੁਸ਼ਕਲ ਦੇ ਨਾਲ। What about rapturing faith? ਤੇ ਫਿਰ ਉਠਾਏ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਬਾਰੇ ਕੀ ਖਿਆਲ ਹੈ? That's a great faith. ਇਹ ਤਾਂ ਬੜਾ ਮਹਾਨ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। And when we look at our condition today, ਫਿਰ ਅੱਜ ਦੇ ਹਾਲਾਤਾਂ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ, we find that we have very little faith. ਔਰ ਅੱਜ ਦੇ ਹਾਲਾਤਾਂ ਮੁਤਾਬਕ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ, ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਤਾਂ ਬੜਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੈ। And many a times we become slave to circumstances. ਔਰ ਬਹੁਤ ਵਾਰ ਅਸੀਂ ਹਾਲਾਤਾਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਫੇਲ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਗਿਰ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ। And we panic. We panic. और ਅਸੀਂ ਬੜੇ ਉਦਾਸ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ ਜਾਂ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਚ ਪੈ ਜਾਂਦੇ We have very little faith. ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਬੜਾ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੈ। We don't even remember that we are the bride. ਔਰ ਅਸੀਂ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਭੁੱਲ ਹੀ ਜਾਂਦੇ ਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਦੁਲਹਨ ਹੈ। But I want to tell you, ਪਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ, if God has chosen you, ਪਰ ਜੇਕਰ ਖੁਦਾ ਨੇ ਤੁਹਾਡਾ ਚੁਣਾਵ ਕਰ ਲਿਆ ਹੈ, and He didn't choose you today, ਔਰ ਉਹਨੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੁਣਿਆ ਹੀ ਹੋਇਆ ਹੈ, He didn't choose you today, और ਉਹਨੇ ਅੱਜ ਹੀ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੁਣਿਆ, He chose you before the foundation of the world. ਉਹਨੇ ਜਗਤ ਦੀ ਨੀਂਹ ਰੱਖੇ ਜਾਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੁਣਿਆ। If He has elected you, ਔਰ ਜੇਕਰ ਅਸੀਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸੁਭਾਅ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਂ, if He has elected you, ਔਰ ਜੇਕਰ ਉਹਨੇ ਤੁਹਾਡਾ ਚੁਣਾਵ ਕੀਤਾ ਹੈ, if He has predestinated you, ਜੇਕਰ ਉਹਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਗਤ ਦੀ ਨੀਂਹ ਰੱਖੇ ਜਾਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਠਹਿਰਾ ਲਿਆ, if He has called you to be His bride, ਜੇਕਰ ਉਹਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੁਲਹਨ ਹੋਣ ਲਈ ਬੁਲਾਇਆ ਹੈ, then God has a purpose. ਫਿਰ ਖੁਦਾ ਦਾ ਇੱਕ ਮਕਸਦ ਹੈ, And He's going to fulfill that purpose in your life. ਔਰ ਉਹ ਆਪਣਾ ਮਕਸਦ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਜ਼ਰੂਰ ਹੀ ਪੂਰਾ ਕਰੇਗਾ। Let me say something. ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਝ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ। You may have failed God 10,000 times. ਹੋ ਸਕਦਾ, excuse me brother, You may have failed God 10,000 times. ਹੋ ਸਕਦਾ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਬਹੁਤ ਵਾਰ ਖੁਦਾ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਵਾਰ ਅਸਫਲ ਰਿਹਾ ਹੋਵੇ। You have failed Him. ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਅਸਫਲ ਕੀਤਾ ਹੈ। But I want to tell you, ਪਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, God is not defeated. ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਫੇਲ ਕੀਤਾ ਪਰ ਖੁਦਾ ਹਾਰਿਆ ਹੋਇਆ ਨਹੀਂ ਹੈ। Let us first understand, आओ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਮਝ ਲਈਏ, He is eternal. ਉਹ ਅਨੰਤ ਹੈ। Let us understand, आओ ਸਮਝ ਲਈਏ, He is omnipotent. ਉਹ ਸਰਵਵਿਆਪੀ ਹੈ। He has all the powers with Him. और सारी सामर्थ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਹੈ। He can do anything. ਉਹ ਕੁਝ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ। He can go to any limits ਉਹ ਕਿਸੇ ਵੀ ਸਮੇਂ ਕੁਝ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ। to lift you from here to here. ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਥੋਂ ਇੱਥੇ ਉਠਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। If you don't have faith, ਜੇਕਰ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨਹੀਂ ਹੈ, then God can do something ਫਿਰ ਖੁਦਾ ਕੁਝ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ to lift your faith. ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਉਠਾ ਸਕੇ। And Brother Branham said, ਭਾਈ ਬ੍ਰਾਨਮ ਨੇ ਕਿਹਾ, 7 thunders are sent to lift the faith of the bride. ਭਾਈ ਬ੍ਰਾਨਮ ਨੇ ਕਿਹਾ 7 ਗਰਜਾਂ ਇਸ ਲਈ ਭੇਜੀਆਂ ਗਈਆਂ ਹਨ ਤਾਂ ਕਿ ਇਹ ਆ ਕੇ ਦੁਲਹਨ ਦਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਉਠਾ ਦੇਣ। And that is why when 7 thunders have come, ਇੱਕ ਹੋਰ ਗੱਲ, ਜਦੋਂ 7 ਗਰਜਾਂ ਆਈਆਂ, you know, there is a group going on today ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਕਿ ਅੱਜ ਇੱਕ ਗਰੁੱਪ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ which says 7 thunders are 7 virtues. ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਹਨ 7 ਗਰਜਾਂ 7 ਗੁਣ ਹਨ And you should have a good life. ਔਰ ਤੁਹਾਡੀ ਇੱਕ ਚੰਗੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। Today, if the grace of the Lord permit to me, I will preach to you the difference between good life and the life of Christ. ਜੇਕਰ ਖੁਦਾ ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ ਕਿਰਪਾ ਦੇਵੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਅੱਜ ਇਸ ਪੁਆਇੰਟ ਤੇ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕਰਾਂਗਾ, ਇੱਕ ਚੰਗੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੇ ਇੱਕ ਮਸੀਹ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਉੱਤੇ। And what is the difference between that? ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੋਨਾਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਫਰਕ ਹੈ? You see, many times it happens, ਕਈ ਵਾਰ ਏਦਾਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, people have this testimony, ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਗਵਾਹੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹਨ, I've stopped smoking, brother.
और लोग गवाही दिंदे हन भाई जी मैं बीड़ियां पीणियां छड़ दित्तियां I stopped going to cinema. मैं सिनेमे जाना छड़ दित्ता है भाई जी I have stopped my old habits. मैं अपनी पुरानियां आदतां छड़ दित्तियां I have left my old friends. मैं अपने पुराने मित्र छड़ दित्ते हन Oh, see, God has changed me. और तुसी देखो भाई जी खुदा ने मैनू बदल दिता है I want to say, brother, मैं कुछ कहना चाहता हाँ भाई you have only seen the second work of grace. भाई जी ये तां किरपा दा दूजा पौधा है Which is sanctification. जो के पवित्रीकरण है But when the baptism of Holy Ghost comes, पर जदों पवित्र आत्मा दा बपतिस्मा आउंदा है it is not your good life. फिर जदों पवित्र आत्मा दा बपतिस्मा आउंदा ये तुहाडी वधिया जिंदगी ही नहीं Holy Ghost is His life in your life. पवित्र आत्मा दा आउणा ओदी जिंदगी दा तुहाडे विच आउणा हुंदा है And what is the evidence of the Holy Ghost? और पवित्र आत्मा दा प्रगटीकरण की है May God give us permit us, we'll see it. Excuse me May God give us grace, we'll see it. खुदावन सानू किरपा देवे कि ਅਸੀਂ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਵੇਖ ਪਾਈਏ You can please sit down. God bless you. ਤੁਸੀਂ ਬੈਠ ਸਕਦੇ ਹੋ ਖੁਦਾਵੰਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਰਕਤ ਦੇਵੇ You see, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ this church of the living God, ਇਹ ਜਿਉਂਦੇ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਲੀਸਿਆ when we even see ourselves, ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਵੀ ਵੇਖਦੇ ਹਾਂ we find we have very little faith. ਔਰ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਬੜਾ ਛੋਟਾ ਆ But Brother Branham said, ਪਰ ਭਾਈ ਬ੍ਰਾਨਮ ਨੇ ਕਿਹਾ this church has got to lift itself up. ਭਾਈ ਬ੍ਰਾਨਮ ਨੇ ਕਿਹਾ ਪਰ ਇਸ ਕਲੀਸਿਆ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਆਪ ਖੁਦਾ ਦੀ ਸਾਮਰਥ ਵਿੱਚ ਉਠਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ And I want to say, Brother Branham said, ਔਰ ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ ਜੋ ਭਾਈ ਬ੍ਰਾਨਮ ਨੇ ਕਿਹਾ I want to speak now upon faith, ਮੈਂ ਹੁਣ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ but a different type of faith, ਪਰ ਇੱਕ ਫਰਕ ਕਿਸਮ ਦਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ which is perfect faith. ਜੋ ਕਿ ਸਿੱਧ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੈ That is a great thing. ਇਹੀ ਇੱਕ ਮਹਾਨ ਗੱਲ ਹੈ And then he quotes a verse in the Bible. ਫਿਰ ਉਹਨੇ ਬਾਈਬਲ ਦੇ ਵਚਨ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਹਵਾਲਾ ਦਿੱਤਾ Now we are told in the Bible, ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਬਾਈਬਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਹੈ faith cometh by hearing. ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਸੁਣਨ ਨਾਲ ਆਉਂਦਾ ਹੈ We have read it in the scriptures. ਅਸੀਂ ਇਸ ਆਇਤ ਨੂੰ ਬੜੀ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ Faith cometh by hearing, ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਸੁਣਨ ਨਾਲ ਆਉਂਦਾ ਹੈ and hearing by the word of God. ਔਰ ਸੁਣਨਾ ਮਸੀਹ ਦੇ ਵਚਨ ਤੋਂ ਆਉਂਦਾ ਹੈ So the only way to receive faith is to hear the word. ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨੂੰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨ ਦਾ ਇੱਕੋ ਇੱਕ ਤਰੀਕਾ ਹੈ ਔਰ ਉਹ ਹੈ ਵਚਨ ਨੂੰ ਸੁਣਨਾ Now listen, ਹੁਣ ਸੁਣੋ we have levels of faith. ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਦਾ ਇੱਕ ਸਤਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ Little faith, ਥੋੜਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ great faith, ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਹੋਰ ਵਿਸ਼ਵਾਸ perfect faith. ਔਰ ਫਿਰ ਸਿੱਧ ਵਿਸ਼ਵਾਸ And I want to show you, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ if faith cometh by hearing and hearing the word, ਜੇਕਰ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਸੁਣਨ ਨਾਲ ਆਉਂਦਾ ਤੇ ਸੁਣਨਾ ਵਚਨ ਚੋਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ then rapturing faith cometh by hearing, ਫਿਰ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਉਠਾਏ ਜਾਣ ਵਾਲਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਵੀ ਸੁਣਨ ਨਾਲ ਆਵੇਗਾ but hearing by the perfect word. ਪਰ ਇਹ ਉਠਾਏ ਜਾਣ ਵਾਲਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਸਿੱਧ ਵਚਨ ਦੇ ਸੁਣਨ ਨਾਲ ਆਵੇਗਾ That is why ਇਸੇ ਕਰਕੇ in 7 church ages ਸਾਤ ਕਲੀਸਿਆ ਕਾਲ ਦੇ ਅੰਦਰ they could not bring perfect faith ਉਹ ਸਿੱਧ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨਾ ਲਿਆ ਪਾਏ because they did not have perfect word. ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਸਿੱਧ ਵਚਨ ਨਹੀਂ ਸੀ They only had a part. ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਕੁਝ ਹਿੱਸਾ ਸੀ But in the days of the voice of the 7th angel, ਪਰ ਸੱਤਵੇਂ ਦੂਤ ਦੇ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਦਿਨੀ when the mighty angel came down, ਜਦੋਂ ਮਹਾਬਲੀ ਦੂਤ ਹੇਠ ਆ ਗਿਆ when the 7 seals were opened, ਜਦੋਂ ਸੱਤ ਮੋਹਰਾਂ ਖੁੱਲ ਗਈਆਂ and when every mystery was opened, ਔਰ ਜਦੋਂ ਸਾਰੇ ਭੇਤ ਖੁੱਲ ਗਏ now the doors are open, ਔਰ ਹੁਣ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੁੱਲ ਗਿਆ that this bride of Jesus Christ ਤਾਂ ਕਿ ਮਸੀਹ ਦੀ ਦੁਲਹਨ can hear the full word, ਤਾਂ ਕਿ ਪੂਰਾ ਵਚਨ ਸੁਣ ਪਾਏ and this full word will give her perfect faith. ਔਰ ਇਹ ਪੂਰਾ ਵਚਨ ਦੀ ਭਰਪੂਰੀ ਇਸ ਦੁਲਹਨ ਨੂੰ ਸਿੱਧ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਦੇਵੇਗੀ Not just a faith for healing, ਇਹ ਚੰਗਾਈ ਦਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗਾ but this is a faith to fly home. ਇਹ ਤਾਂ ਉੜਨ ਵਾਲਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੋਵੇਗਾ Even
Ankur Narula has divine healing faith. इथों तक कि अंकुर नरूला दे कोल भी रब्बी शिफा वाला वरदान है, विश्वास है। But I don't believe he has got rapturing faith. पर ओदे कोल उठाए जाने वाला विश्वास नहीं है। Rapturing faith is not a public show. क्योंकि उठाए जाने वाला विश्वास पब्लिक शो नहीं है। Rapturing faith is only for the bride. क्योंकि सिद्ध विश्वास ता सिर्फ दुल्हन दे लिए है। Everybody has some faith. लोगां दे कोल थोड़ा थोड़ा विश्वास है। Everybody has it. सब दे कोल थोड़ा थोड़ा कुछ ना कुछ है। But in this age, पर इस युग दे विच only bride will have perfect faith. सिर्फ दुल्हन दे कोल सिद्ध विश्वास होवेगा। But Branham said, ब्रानम ने क्या? Enoch walked with God for 500 years. ब्रानम ने क्या कि हनोक 500 साल खुदा दे नाल चलदा रहा And pleased him by raptured faith. और ओनू उठाए जान दा विश्वास पाउन तक खुदा नु ओने प्रसन्न कीता। And God took him home. और खुदा ओनू घर ले गया। And Brother Branham said, ब्रानम ने क्या? that Enoch is a type of some living people today. ब्रानम ने क्या? ओ हनोक आज दे कुछ जिंदे लोगां दी तस्वीर है। Who are not going to taste of death. जो के मौत दा स्वाद नहीं चखणगे। I believe, मैं विश्वास करदा हां, even in this hall, इस हॉल दे अंदर there are some here इथे कुछ हैगे ने who are not going to taste of death. जो के मौत दा स्वाद नहीं चखणगे। Who are going to be changed alive. जो के अपने घर जा रहे हैं। Who are not going to see death. जो मौत नहीं वेखणगे। Like Enoch. हनोक दी तरह, Like Elijah. एलिया दी तरह They are not going to taste death. ओ मौत दा स्वाद नहीं चखणगे। They will go home. वो घर चले जाणगे। Hallelujah. हालेलुया। Listen, brother. Paul had perfect faith. पौलुस दे कोल सिद्ध विश्वास सी। He had it. ओदे कोल है सी। But he could not preach perfect faith. पर वो सिद्ध विश्वास दा प्रचार ना कर सकिया। He only preached faith. ओने सिर्फ विश्वास दा प्रचार कीता। Because Paul said, क्योंकि पौलुस ने क्या? I know in part. मैं जानदा हां कि ਅਸੀਂ ਵਿਛੜੇ ਹੋਏ ਹਾਂ। I know only in portion. मैं कुछ अधूरा जानदा, कुछ जानदा हां। My prophecy is in part. मेरी भविष्यवाणी कुछ हिस्सा है। But when he that is perfect is come, पर जदों और सर्वसिद्ध आवेगा, and that perfect has come in this age, और सर्वसिद्ध इस युग विच आ गया। in 1963, 1963 दे विच the fullness of the word, वचन दी भरपूरी, the full 7 seals, और 7 मोहरां दी भरपूरी, every mystery, हर एक भेद in the days of the voice of the 7th angel, 7वें दूत दी आवाज दे दिनी has come to this bride. ओ इस दुल्हन दे कोल आ चुका है। You know, sit down. बैठ जाइए। In 1947, 1947 ਦੇ ਵਿੱਚ, now this is before seals, ਇਹ ਮੋਹਰਾਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੈ। Brother Branham preached, ब्रानम ने प्रचार किया, faith is the substance. उन्हें क्या? विश्वास पदार्थ है। And he preached a lot on faith. और उन्हें बहुत कुछ विश्वास दे उत्ते बोलिया। And listen, brother, भाइयों सुनो, but he never preached perfect faith. पर उन्हें सिद्ध विश्वास नहीं प्रचार किया। But when the seals were opened, पर जदों 7 मोहरां खुल गईयां in 1963 March, और उन्हें 1963 ਦੇ ਮਾਰਚ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ, few months later, कुछ महीनों बाद he preached perfect faith. उन्हें सिद्ध विश्वास उत्ते प्रचार किया। Why did he preach it now? हुणों क्यों प्रचार कर रहा? Because now the perfect word has come. क्योंकि हुण सिद्ध वचन आ चुका है। And faith cometh by hearing. और विश्वास सुनन नाल आउंदा है। And hearing by the word. और सुनना वचन जो हुंदा है। Even denominations can produce faith.
इत्थों तक कि जथेबंदियां भी विश्वास पैदा कर सकदियां ने, but you know they don't have the word. पर तुसी जानदे हो उन्हां कोल वचन नहीं है, Only a little word here and there. उन्हां दे कोल थोड़ा बहुत वचन है, That's all. Just word for healing, पर उन्हां दे कोल सिर्फ चंगाई देण तक ही वचन है, or word for some miracle, और कुछ चमत्कार करने के लिए वचन है, but they don't have the perfect word. पर उन्हां कोल सिद्ध वचन नहीं है. So they also produce some faith in the meetings, इस करके वो मीटिंगां दे विच कुछ विश्वास दे काम कर सकते हैं, and that's why you have miracles there. इसे करके ओथे चमत्कार हुंदे हन, But they cannot produce a bride. पर वो दुल्हन पैदा नहीं कर सकते. Hybrid word cannot produce perfect faith. मिलावट वाला वचन दुल्हन पैदा नहीं कर सकता. Hybrid word cannot produce a perfect faith. मिलावट वाला वचन सिद्ध विश्वास पैदा नहीं कर सकता. To produce perfect faith, you need perfect word. सिद्ध विश्वास पैदा करने लई तुहाडे कोल सिद्ध विश्वास वचन होना चाहिदा है. And there are many preachers in Punjab. आज पंजाब दे विच कई प्रचारक हन, There are many ministers. बहुत सारे सेवक हन, But I believe मैं विश्वास करता हाँ today morning आज सुबह there are some true ministers. कुछ सच्चे सेवक भी हन, There are true ministers. कुछ सच्चे सेवक भी हन, There are true pastors कुछ सच्चे पास्टर हन who are preaching perfect word. जो सिद्ध वचन का प्रचार कर रहे हन. And those churches और वो कलीसियावां where the perfect word is being preached, जिथे सिद्ध वचन का प्रचार किया जा रहा है, where the full mystery of God is being preached, जिथे खुदा दा सारा भेद प्रचार किया जा रहा है, they are those churches ये ओ कलीसियावां हन which will produce a bride, जिन्हां दे विच दुल्हन पैदा हो रही है, where a people are getting ready जिथे लोग तैयार हो रहे हन to fly home. ताकि वो घर उड़ के चले जान. But I want to tell you, मैं तुहानू कुछ दसना चाहता हाँ, God is going to do something more. खुदा कुछ और करना चाहता है. That is why He's sending this revival. ऐसे करके वो इस तरह की बेदारी भेज रहा है. He's going to send something to you वो तुहाडे कोल कुछ भेजना चाहता है to lift you from here ताकि वो तुहानू इत्थों उठावे and bring you here. और तुहानू इत्थे ले आवे Lift your faith from here और तुहाडे विश्वास नू इत्थे उठावे and bring it there. और तुहानू ऊंचा रख देवे. And you'll break from natural to supernatural. और तुसी कुदरती जीवन तो एक अलौकिक जीवन विच प्रवेश करोगे. How many of you know तुहाडे विचों किन्ने लोग जानदे हन, there are angels in this hall? तुहाडे जो किन्ने लोग जानदे हन कि इस हॉल दे विच दूत घूम रहे हन. And if you can believe, जेकर तुसी विश्वास करो angels are here. दूत इत्थे हन. Why are those angels here? और वो दूत इत्थे की कर रहे हन? God has sent those angels खुदा ने उन्हां दूतां नू घल दिता है to help you, ताकि तुहाडी मदद करन, to lift you, ताकि वो तुहानू उठाउण, to bring you to a level of faith ताकि वो तुहाडे विश्वास नू उठा सकण, that a miracle can take place. ताकि चमत्कार वापरन. Impossible be made possible. और जो संभव है वो असंभव है ओनू संभव कर दिता जाएगा. That you can receive your healing. और तुसी अपना चमत्कार पा लोगे. You can receive your rapture. तुसी अपना रैप्चर पा लोगे. You can receive your body change. तुसी अपना देह बदलाव पा लोगे. You are not shaken about by winds of doctrine. I'm saying, you are not shaken about by winds of doctrine. तुसी सिक्खियावां दे प्रभाव नाल हलाए नहीं जाओगे. You will be standing firm on the word. तुसी वचन उते स्थिर खड़े रहोगे. Some preacher will come to your house. Some preacher will come to your house. कुछ प्रचारक तुहाडे घरां च आउणगे And they will see the photograph of Brother Branham with a pillar of fire. और वो पिलर ऑफ फायर दियां भाई ब्रानम दियां तस्वीरां तुहानू दिखाउणगे. No. देखणगे. You have that photo in your house. और वो तस्वीरां तुहाडे घर विच हन ते वो प्रचारक आके तुहाडे घर च तस्वीरां देखण. And when he will see that photo, और वो जदों तस्वीर नू वेखणगे he will tell you, वो तुहानू दसणगे take it out. ये तस्वीर बाहर कढ दिओ, बाहर कढ दिओ. And
why are you reading messages? ओ संदेश को पढ़ रहे हो? Read the Bible. बाइबल पढ़ो, Bible. बाइबल पढ़ो, Don't read messages. संदेश ना पढ़ो, Read Bible. बाइबल पढ़ो। But if you are the bride, जेकर तुसी दुल्हन हो, you cannot be deceived. तुसी परमाए नहीं जाओगे। You are standing firm on the word. तुसी वचन उते स्थिर खड़े रहोगे। Brother Branham said, भाई ब्रानम ने क्या? you know what? भाई ब्रानम ने क्या? Sit down, please. बैठ जाइए। This bride will not be deceived. भाई ब्रानम ने क्या? ए दुल्हन नहीं परमाई जावेगी। She is already pregnated by the word. क्यों क्यों वचन दे नाल गर्भ धारण कर चुकी है। There was a bride at Pentecost. पेंटिकॉस्टल दुल्हन एक सी। At the day of Pentecost. हाँ, पेंटिकॉस्टल दे दिन एक दुल्हन सी। And there is a bride today. और एक दुल्हन आज है। But the bride at Pentecost fell. और ये जो पेंटिकॉस्टल वाली दुल्हन सी, एक गिर गई। But this bride in the last day cannot fall. पर ये अंत दे दिना दी दुल्हन परमाई नहीं जावेगी। She will lift herself up वो अपने आप ਨੂੰ उठावेगी। above the miracles, चमत्कारा तो ऊपर, above the first pull and second pull. पहले खिंचाव दूसरे खिंचाव तो ऊपर, She will come to the third pull. और वो तीसरे खिंचाव तक पहुंचेगी। She will come to the opening of the word. वो वचन दे खोले जान तक पहुंचेगी। And she will receive her needs directly from the word. और वो वचन तो अपनियां जरूरतां नु सीधा प्राप्त करेगी। Shall I say something? Shall I say something? कि मैं कुछ कह सकदा हां? A time is coming एक समा आ रहा है that you won't require prayers, ਤੁਹਾਨੂੰ प्रार्थनावां दी भी जरूरत नहीं पएगी, because that is the real thing. क्योंकि यही वो असली चीज है। You won't require water bottles and oil bottles. और ਤੁਹਾਨੂੰ ना पानी दियां बोतलां ते ना तेल दियां बोतलां दी जरूरत पएगी। You won't require it. ਤੁਹਾਨੂੰ जरूरत नहीं पएगी। The preacher will just speak the word. प्रचारक सिर्फ वचन बोलेगा, And you will say, और तुसी कहोगे like Sister Hattie Wright, भैन हैटी राइट दी तरह, it is the truth. It is nothing but the truth. हाँ, भैन हैटी राइट दी तरह तुसी कहोगे ये सच तो सिवा कुछ नहीं है। And immediately you will be healed. और उसे समय तुसी चंगे हो जाओगे। You don't require a prayer line. ਤੁਹਾਨੂੰ प्रार्थना वाली लाइन च लगन दी लोड़ नहीं है। You don't require somebody to lay hands on you. ਤੁਹਾਨੂੰ नहीं चाहिए कि कोई आके ਤੁਹਾਡੇ ते हाथ रखे। Just by the preaching of the word. पर वचन दे प्रचार करन द्वारा, Just by the spoken word. पर बोले हुए वचन द्वारा We are coming to that place. ਅਸੀਂ उस जगह ते आ रहे हैं। We are coming to that time. ਅਸੀਂ उस समय च आ रहे हैं। You don't require all this. ਤੁਹਾਨੂੰ सब ये जरूरतां नहीं ਹਨ। A time will come एक समय आएगा that you won't require altar calls. ਤੁਹਾਨੂੰ जगवेदी ते बुलाया नहीं जाएगा। Yes. There was no altar call in there was no altar call with the apostles. रसूलां दे नाल कोई भी जगवेदी उत्ते बुलाहट नहीं सी। No, never. But Branham said, ब्रानम ने क्या? altar call is a Methodist teaching. जगवेदी ते बुलाया जाना मैथोडिस्ट शिक्षा है। He said, we still have it. वो कहंदा कि ਅਸੀਂ भी करदे हां। We do it. ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ हां। But it is not in the original church. पर उस मूल कलीसिया विच ऐसा नहीं सी। How many want to accept Christ? ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿੰਨੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਮਸੀਹ ਨੂੰ ਕਬੂਲ ਕਰ ਲਿਆ? Come to the altar. ਸਭ ਜਗਵੇਦੀ ਤੇ ਆ ਜਾਓ। Oh, we lay hands on you. ਔਰ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖਾਂਗੇ। No, sir. A time is coming. ਹੁਣ ਸਮਾਂ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ। You don't require all this. ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਹੈ। You are where you are. ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਥੇ ਕਿਤੇ ਹੋ, You say, Lord, I accept. ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਥੇ ਕਿਤੇ ਹੋ ਖੜੇ ਹੋ ਕੇ ਕਹੋ ਪ੍ਰਭੂ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਗ੍ਰਹਿਣ ਕਰਦਾ ਹਾਂ। And right at the place where you are standing or sitting, you receive your salvation. ਜਿਸ ਘੜੀ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਬੋਲੋਗੇ, ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਖੜੇ ਹੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉੱਥੇ ਹੀ ਮੁਕਤੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋ ਜਾਵੇਗੀ। Do you know something?
तुम जानते हो Salvation does not come from the pulpit. मुक्ति जो है पुलपिट तो नहीं आउंदी, Salvation comes from heaven. मुक्ति स्वर्ग तो आउंदी है, And heaven is not there. और स्वर्ग उथे नहीं है, Heaven is here. स्वर्ग इथे है। Praise the Lord. I want to say, brother, that's why Brother Branham said इसे करके भराओ भाई ब्रानम ने इस तरह किया, in many meetings, जेकर किसी सभा दे अंदर wherever you are standing, जिथे किते भी तुसी खड़े हो, make that your altar. जिथे किते भी तुसी खड़े हो उथे ही जगवेदी बना लो, And God is going to deal with you there. और खुदा तुहाडे नाल उथे ही वार्तालाप करेगा। Amen. आमीन। Brother, भाइयों, we are coming to a perfect church. ਅਸੀਂ ਹੁਣ एक सिद्ध कलीसिया दे रूप च आ रहे हैं। We are coming to a super church. ਹੁਣ ਅਸੀਂ एक अलौकिक कलीसिया दे रूप च आ रहे We are हैं। coming to a super race. ਅਸੀਂ एक सर्वोत्तम जाति दे रूप च आ रहे हैं। That we don't require these denominational things. ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਹ ਸੰਸਥਾਗਤ ਧਰਮ नहीं चाहिदा। I know you don't have 30,000 like Ankur Narula. और मैं जानदा हां कि उथे 30,000 We don't have 30,000 people here like Ankur Narula. ਸਾਡੇ ਕੋਲ इथे अंकुर नरूला दी तरह 30,000 लोग नहीं हैं। But I want to tell you, पर मैं ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, there are some standing here. ਪਰ इथे कुछ खड़े ਹਨ, There are some here इथे कुछ ਹਨ who are not going to taste of death. जो मौत दा स्वाद नहीं चखणगे, Who will be changed alive. ਉਹ ਜਿਉਂਦੇ ਬਦਲ ਜਾਣਗੇ, And they will be gone in the rapture. और ਉਹ रैप्चर ਵਿੱਚ ਬੁਲਾ ਲਏ ਜਾਣਗੇ। Why? Why? क्यों? Because they received a perfect word. क्योंकि ਉਹਨਾਂ ਨੇ सिद्ध वचन कबूल कीता है। And this is the age ਇਹ ਉਹ ਸਮਾਂ ਹੈ where the perfect word has come to the bride. ਜਦੋਂ ਕਿ सिद्ध वचन दुल्हन ਦੇ ਕੋਲ ਆ ਚੁੱਕਾ ਹੈ, And faith cometh by hearing, और विश्वास सुनन ਨਾਲ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, and hearing by the word. और सुनना वचन ਚੋਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। And when we receive perfect faith, और ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ सिद्ध विश्वास ਆਉਂਦਾ ਹੈ, it is by a perfect word. ਇਹ सिद्ध वचन द्वारा आया है। Listen, Brother Branham said, भाई ब्रानम ने कहा, trying to get the church into the place. कलीसिया कोशिश कर रही है उस जगह ते आउण दे लई Where we can really see apostolic times moving among us. कलीसिया उथे आउण दा यतन कर रही है ਜਦੋਂ ਫਿਰ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਰਸੂਲਾਂ ਵਾਲੀ ਸੇਵਕਾਈ ਕਲੀਸਿया ਵਿੱਚ ਚੱਲਦੀ ਫਿਰਦੀ ਨਜ਼ਰ ਆਵੇਗੀ। Amen. आमीन। Silver and gold have I none, सोना चांदी तो मेरे कोल है नहीं, but what I have give I thee. जो कुछ मेरे कोल है सो मैं तुहानू दिंदा हां। In the name of Jesus Christ, यीशु मसीह दे नाम विच rise up and walk. उठ अते चल फिर। Today morning, I'm saying it under an inspiration. मैं आज सुबह एक होर प्रेरणा नाल भरिया होया हां। If there's somebody with diabetes or cancer or any disease sitting here, जेकर तुहाडे विचों कोई भी कैंसर नाल जां शुगर नाल जां किसी भी होर बीमारी दे नाल खड़ा है इथे, if you can believe that what is being preached is the word, जेकर तुहाडे चो इथे को खड़ा ए विश्वास करदा है कि जो कुछ प्रचार कीता जा रहा है वचन दे अंदर है, and you say it is the truth, और तुसी कह दो कि ए सच है, then I just say, brother. Then I say, brother, फिर मैं कहंदा भाई जी, sister, भैन जी, be healed. चंगे हो जाओ। Accept it. ये सच है, Accept it right now. इनू हुणे ही कबूल कर लो। I don't need to lay my hands on you. मैं तुहाडे उत्ते हाथ नहीं रखना चाहता। I will say, brother, believe it. मैं कहांगा भाई जी विश्वास करो, Sister, just believe it. भैणो विश्वास करो, You are healed. तुसी चंगे हो, You are healed. तुसी चंगे हो चुके हो। By his stripes, we are healed. ओदे कोड़े खान नाल तुसी चंगे हो चुके हो। That word has sent forth. इस काम दे लई वचन भेजा जा And if चुका you है। can believe that, come
commission, जेकर तुसी इस आज्ञा उत्ते विश्वास करो, receive your healing right now. अपनी चंगाई उत्ते विश्वास करो हुणे ही। Amen. आमीन, Amen. आमीन। You know, तुस जानते हो cancer is depicted by the sign of a crab. ये जो कैंसर है एक स्क्रैब जो के केकड़ा हुंदा है, केकड़े दी शक्ल विच हुंदी है। That's right. हाँ, And word is lion. कैंसर केकड़े दी तरह है लेकिन वचन शेर है। Now I want to ask you, मैं तुहानू पूछना चाहता हाँ, which is bigger, इन्हां दोनां विचों वड्डा केड़ा है? the crab or the lion? केकड़ा जां शेर? The lion will just trample the crab. शेर केकड़े नू पैरां थले लेके चितड़े उड़ा देवेगा। So if you accept the lion of the tribe of Judah, जेकर तुसी यहूदा दे गोत्र दा बब्बर शेर कबूल कर लो, if you receive his word, जेकर तुसी ओदा वचन कबूल कर लो, the crab has to die. ते फिर उस केकड़े नू मरना पवेगा। Hallelujah. हालेलुया। If you can just believe. जेकर तुसी विश्वास कर लो। Amen. आमीन, Amen. आमीन। I'm not going to pray for you, मैं तुहाडे लिए प्रार्थना नहीं करांगा, and don't come to me after the meeting, और मेरे कोल सभा तो बाद आयो ना कोई भी, but I'm giving you an opportunity now. पर हुण मैं तुहानू एक मौका दे रहा हां। Don't bring me your bottles. Don't bring me your bottles. अपनियां बोतलां ना मेरे को लेके आओ, Receive the word. वचन नू ले लो, Just say, Lord, I believe it, और कहो प्रभु मैं विश्वास करता हां, and be healed. और तुसी चंगे हो जाओगे। Amen. आमीन, Hallelujah. हालेलुया। I want to say, brother, मैं कहना चाहता भाई जी, if you are a little down sometimes, जेकर तुसी कदे कदे गिर जांदे हो थोड़ा बहुता, start singing. ये गल गाना शुरू कर दियो। But Branham said, ब्रानम ने कहा music heals. म्यूजिक संगीत चंगा करता है। And I want to say something. ब्रानम ने कहा, And I want to say something. मैं तुहानू कुछ कहना चाहता हूं। What David sang in Psalms is the word of God. ब्रानम ने कहा जो कुछ दाऊद ने गाया वो खुदावंद दा वचन है। So he's singing word. ਇਹਦਾ मतलब वो वचन नू गा रहा है। Whenever you feel a little low, ਜਦੋਂ ਕਿਤੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਥੋੜਾ ਬਹੁਤਾ ਗਿਰੇ ਹੋਏ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦੇ ਹੋ, start singing the word. वचन गाना शुरू कर ਦਿਓ। Don't worry about the tune. Don't worry about the tune. ट्यूना दे बारे ध्यान ना दियो, ट्यून Just speak the word. बस वचन नु गाओ। I am the Lord that healeth thee. मैं तेरा प्रभु हाँ जो तेनू चंगा करदा हाँ। I am the Lord thy healer. मैं तेरा चंगा करने वाला खुदा हाँ। I send my word and heal your disease. मैं अपना वचन कल के तेरियां बीमारियां नु चंगा करदा हाँ। I am the Lord thy healer. मैं तेरा प्रभु खुदा तेरा चंगा करने वाला हाँ। Jehovah Rapha. यहोवा राफा, Jehovah Jireh. यहोवा ज़ीरा, My provider. मेरा प्रबंध करने वाला। It'll not be 5 or 10 minutes. कि मैं 5-10 मिनट और ले सकता हाँ? I'm saying it'll not be 5 or 10 minutes. It'll not take 5 or 10 minutes and anointing will start pouring down. सुनो, भाई कह रहे ने कि तुसी 5 तो 10 मिनट गाओ, उसे वेले चंगाई आनी शुरू हो जाएगी। Wherever you are. जिथे किते भी तुसी हो। And I want to tell you, brother,
मैं ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਝ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਭਾਈ but ਜੀ sing word. ਪਰ ਵਚਨ ਹੀ ਗਾਓ It is the word that heals. ਇਹ ਵਚਨ ਹੈ ਜੋ ਚੰਗਾ ਕਰਦਾ ਹੈ Amen. ਆਮੀਨ Hallelujah for that. ਇਸ ਦੇ ਲਈ ਹਾਲੇਲੂਇਆ How many of you can believe? ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿੰਨੇ ਲੋਕ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰਦੇ ਹਨ Amen. But we are not talking about ordinary faith today morning. ਪਰ ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਅੱਜ ਸਵੇਰ ਅਸੀਂ ਸਧਾਰਨ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਉੱਤੇ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ We are talking about a perfect faith. ਅਸੀਂ ਸਿੱਧ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਉੱਤੇ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ If there are 500 going from Punjab in the rapture, I'm one of them. ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚੋਂ No problem. Amen. ਜੇਕਰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 500 ਲੋਕ ਰੈਪਚਰ 'ਚ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਹਾਂ Okay. If 50 are going from Punjab, ਜੇਕਰ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚੋਂ 50 ਜਾ ਰਹੇ ਹਨ I'm one of them. ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਹਾਂ Okay. If there are 5 going from Punjab, ਜੇਕਰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 5 ਜਾ ਰਹੇ ਹਨ I'm one of them. ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਹਾਂ If there's only one going from Punjab, ਤੇ ਜੇਕਰ ਪੰਜਾਬ 'ਚੋਂ ਸਿਰਫ ਇੱਕੋ ਹੀ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ I am that person. ਮੈਂ ਇੱਕ ਹਾਂ ਉਹ ਮੈਂ ਹੀ ਹਾਂ Brother Branham said, ਭਾਈ ਬ੍ਰਾਨਮ ਨੇ ਕਿਹਾ that is rapturing faith. ਭਾਈ ਬ੍ਰਾਨਮ ਨੇ ਕਿਹਾ ਇਹ ਹੀ ਉਠਾਏ ਜਾਣ ਵਾਲਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੈ And to receive it in power. Excuse me. And to receive it in power, ਔਰ ਇਸ ਨੂੰ ਸਾਮਰਥ ਨਾਲ ਗ੍ਰਹਿਣ ਕਰਨਾ ਹੈ you have to receive the perfect word. ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਸਾਮਰਥ ਨਾਲ ਗ੍ਰਹਿਣ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਿੱਧ ਵਚਨ ਕਬੂਲ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ Do you know who had perfect faith? ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਸਿੱਧ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਿਹਦੇ ਕੋਲ ਸੀ Perfect faith is not your faith. ਸਿੱਧ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਤੁਹਾਡਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨਹੀਂ ਹੈ Perfect faith is the faith of God. ਸਿੱਧ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਤੁਹਾਡਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨਹੀਂ ਸਿੱਧ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਖੁਦਾ ਦਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੈ God is perfect. ਖੁਦਾ ਸਿੱਧ ਹੈ And he has a perfect faith. ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਸਿੱਧ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੈ But Branham said, ਭਾਈ ਬ੍ਰਾਨਮ ਨੇ ਕਿਹਾ God was the first believer. ਖੁਦਾ ਪਹਿਲਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸੀ ਖੁਦ ਆਪ ਹੈ When God said, ਜਦੋਂ ਖੁਦਾ ਨੇ ਕਿਹਾ let there be light, ਉਜਾਲਾ ਹੋ ਜਾਵੇ he said it took perhaps 800 years till light came. ਭਾਈ ਬ੍ਰਾਨਮ ਨੇ ਕਿਹਾ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਵਾਪਰਨ ਲਈ 800 ਸਾਲ ਬੀਤ ਗਏ Then light came. ਫਿਰ ਰੋਸ਼ਨੀ ਆਈ But all that time, ਪਰ ਇਸ ਸਮੇਂ ਦੌਰਾਨ God believed in what he said. ਖੁਦਾਵੰ ਨੇ ਆਪਣੇ ਬੋਲੇ ਗਏ ਵਚਨ ਤੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕੀਤਾ God believed that if I have said, let there be light, there will be light. ਖੁਦਾਵੰ ਨੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕੀਤਾ ਕਿ ਜੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੋਤੀ ਹੋ ਜਾਏ ਤੇ ਇਹ ਹੋ ਕੇ ਰਹੇਗੀ That is God's faith. ਇਹ ਖੁਦਾ ਦਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੈ So perfect faith is not your faith. ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਸਿੱਧ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਤੁਹਾਡਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨਹੀਂ ਹੈ Perfect faith is God's faith. ਇਹ ਖੁਦਾ ਦਾ ਆਪਣਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੈ Hey, just a minute. ਸੁਣੋ Then why is the bride going to have perfect faith? ਫਿਰ ਦੁਲਹਨ ਦੇ ਕੋਲ ਸਿੱਧ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਦੀ ਕੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ Bride is a part of God. ਕਿਉਂਕਿ ਦੁਲਹਨ ਖੁਦਾ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਹੈ Only those who are the part of God ਸਿਰਫ ਉਹ ਜੋ ਖੁਦਾ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਹਨ can have this perfect faith. ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਹੀ ਸਿੱਧ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੋਵੇਗਾ The world will have faith, ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਕੋਲ ਤੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੋਵੇਗਾ but the bride will have perfect faith ਪਰ ਦੁਲਹਨ ਦੇ ਕੋਲ ਸਿੱਧ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੋਵੇਗਾ because
because she is a part of God. क्योंकि ए दुल्हन खुदा दा हिस्सा है। Okay, very interesting. सुनो ध्यान दे नाल, When God said let there be light, जदों खुदा ने क्या उजाला हो जाए, God believed in what he said खुदा ने आपने बोले हुए उत्ते विश्वास कीता, and it happened, और ये हो गया, and there was light. और उथे ज्योति आ गई। Can I go a little further? कि मैं आगे जा सकता हाँ? That same God said, फिर ओही खुदा ने क्या, let us make man in our image. उसे ही खुदा ने क्या, आओ असी मनुख नू अपनी शक्ल उते बनाइए। And you know what? फिर तुसी जानदे हो, God believed on it. खुदा ने इस उते भी विश्वास कीता, And God saw a man फिर खुदा ने एक मनुख नू वेख्या by his spoken word अपने बोले हुए वचन द्वारा, in his own image. ओने अपनी सूरत उते। And listen, brother, भाइयों सुनो, when God says something, जदों खुदा कुछ कहंदा है, those things are eternal. ओ चीज़ां अनंत हन। When God made a man in his image, जदों खुदा ने मनुख नू अपनी सूरत उते बनाया, and devil destroyed that image, और शैतान ने उस सूरत नू बिगाड़ दिता, but God still believed, पर खुदा ने फिर भी विश्वास कीता, I will pay the price. मैं कीमत अदा करांगा, I will redeem this fallen man. मैं इस गिरे हुए व्यक्ति नू छुड़ावांगा, I will lift him up. मैं इनू इस टिकी हुई अवस्था विचों उठावांगा, I will bring him to a place मैं इनू एक स्थान ते ले आवांगा, that I will bring him back to Genesis 1:26. I'll bring him back to Genesis 1:26. मैं इनू वापस उत्पत्ति एक छपी विच लिया के खड़ा करांगा, Where I can say, फिर मैं कहांगा my image is standing there. मैं फिर कह सकांगा कि हुण मेरी सूरत एक खड़ी है। Listen, brother, भाइयों सुनो, when did he make that man? उन्हें क्यों मनुख नू बनाया? 6th day evening. कदों ने मनुख नू बनाया? 6वें दिन दी शामां नू। 1 day, 1,000 years. एक दिन 1000 साला राज। And now from Adam हुण आदम तो till today, आज तक 6,000 years. 6000 साल, And at the end of 6,000 years, और ये 6000 साल दी समाप्ति है। in the evening time, शामा दे वेले God said, खुदा ने क्या, let us make man. आओ असी मनुख नू बनाइए, And God believed. और खुदा ने क्या, खुदा And ने God विश्वास, believed. खुदा ने विश्वास And कीता, God believed. खुदा ने विश्वास कीता, And God believed. खुदा ने विश्वास कीता, By his perfect faith. उन्हें अपने सिद्ध विश्वास उते, And he saw on the earth, और उन्हें वेख्या, in Jeffersonville, उन्हें जेफरसन विले दे विच वेख्या, a man standing at the pulpit, एक मनुख पुलपिट ते खड़ा है, in his image. ओदी अपनी शक्ल सूरत उते, What works he did, जो कुछ उन्हें उथे वेख्या, man also started doing. ओ हुण पुलपिट उते खड़ा सी। This man became a prophet to this generation. ए मनुख जो पुलपिट उते खड़ा सी, इस पीढ़ी दे लई उसने नबी ठहरा दिता। He started saying उन्हें things कहना शुरू कीता, like God says. उन्हें इवें बोलना शुरू कीता जिवें खुदा बोलदा सी। Hallelujah. हालेलुया। The works that I do, जो काम मैं करदा हां, shall you do also. तुसी भी वो करोगे, Jesus Christ the same yesterday, today and forever. क्योंकि यीशु मसीह कल आज ते जुगो जुग इको जिहा है। At the end of 6,000 years, और इन्हां 6000 सालां दी समाप्ति ते in the evening time, शामां दे वेले there was a man, एक मनुख सी, a Kentucky man, और एक कैंटकी दा बंदा, but now he's in the image of God. ओ खुदा दी शक्ल सूरत उते सी। He has come out of a Baptist church ओ बैप्टिस्ट चर्च चों बाहर आया सी। in 1963. 1963 दे विच He picked him up. ओ उते उठा लिया गया। He adopted him. Amen. He adopted him. Amen. 1963 ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਉੱਪਰ ਉਠਾ ਲਿਆ ਗਿਆ ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਪੁੱਤਰਾ ਅਧਿਕਾਰ ਮਿਲਿਆ। This is my beloved son. और उन्हें क्या, ए मेरा प्यारा पुत्र है। William
William Branham, this is my beloved son. विलियम ब्रानम मेरा प्यारा पुत्र है, Hear ye him. और एदी सुनो। He was adopted. ओ उठा लिया गया, In उन्हें this पुत्राधिकार bride मिलिया। age, in this bride age, इस दुल्हन दे युग विच he was the first one वो पहला सी to come to maturity, जो के उस समझ दे विच आया, and he was waved in the air और ओनू हवा दे विच हिलाया गया। at the end of 6,000 years. और 6000 साल बाद Another man और इथे एक होर मनुख है, in the image of God खुदा दी शक्ल सूरत उते, who can speak, जो बोल सकता है, and a squirrel came और गलैरियां हो जांदियां हन, who can speak, जो बोलेगा, and the storm is calm. और तूफान जो है शांत हो जाएगा। What happened? की होया? That oneness between God and man, which was in Genesis, is now in a man on this earth today. एक मनुख जो गलैरियां बना सकदा, तूफान नू रोक सकदा, की होया? जो उत्पत्त पहले अध्याय दे विच, दूसरे अध्याय या तीसरे अध्याय दे विच एकता टुट गई, वो इन्हां अंत दे दिनां विच खुदा ने आके एकता कर लई अते मनुख नू टिकी हुई अवस्था विचों ओने ऊपर उठा लिया। God and man became one. खुदा ते मनुख एक हो गए। Brother Branham was a son of man, revealing the son of man. भाई ब्रानम एक मनुख दा पुत्र सी अते ओ खुदा दे पुत्र नू प्रगट कर रहा सी, Revealing Jesus today. और ओ यीशु नू आज प्रगट कर रहा सी। What was happening? की हो रहा सी? Another man एक होर मनुख in the image of God. खुदा दी शक्ल सूरत उते, What produced that? इसने की पैदा कीता? The faith of God. उन्हें खुदा दे विश्वास नू पैदा कीता। God believed. God believed खुदा ने विश्वास कीता that if I have said, जेकर मैं कुछ किया है, it has to be fulfilled. ए हो के रवेगा। आमीन। Amen. Amen. आमीन। आमीन। More than 2,500 years back. 2000 साल 2,500. 2,500 साल तो पहला Through the prophet Malachi, मलाकी नबी दे द्वारा God spoke. खुदा ने बोलिया There will be an Elijah उथे एक एलिया नबी होवेगा who will turn the hearts of the children to the fathers. जो बालकां दा दिल पेवां दी वल फेर देवेगा। In AD 96. In AD 96. और 89 AD 96. सन 96 दे अंदर In Patmos, पतमस टापू दे उते he told John, उन्हें यूहन्ना नु क्या, in the days of the voice of the seventh angel, सतवें दूत दी आवाज दे दिनी the mystery of God shall be finished. खुदा दा भेद संपूर्ण हो जाएगा। God spoke it, खुदा ने बोलिया and then God believed it. फिर खुदा ने विश्वास कीता। God believed on Malachi 4. खुदा ने मलाकी 4 दा विश्वास कीता। God believed on Revelation 10:7. खुदा ने प्रकाशित वाक्य 10:7 दा विश्वास कीता। And after 2,000 years, 2000 साल के बाद Malachi 4 became flesh. 2000 साल बाद मलाकी 4 बेतारी हो गया। Revelation 10:7 became flesh. प्रकाशित वाक्य 10:7 बेतारी हो गया। What produced it? इसने की प्रकट कीता? The faith of God. इन्हें खुदा दा विश्वास प्रकट कीता। God believed on that. खुदा ने दा विश्वास कीता And God's faith produced that. और खुदा दा विश्वास प्रकट होया। In the same way, उसी तरीके दे नाल God believes खुदा ने विश्वास कीता that when I made man, जदों मैं मनुख नू बनाया, I made his female in him. खुदा ने क्या, जदों मैं मनुख नू बनाया ते मैं ओदा स्त्री लिंग ओदे विच ही बनाया सी। Because क्योंकि he's my image. क्योंकि वो मेरी शक्ल है। That means
That means ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ I have my female ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਮੇਰਾ ਵੀ ਇੱਕ ਇਸਤਰੀ ਲਿੰਗ ਹੈ inside me, ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਦੇ ਵਿੱਚ and he has a revelation of it, ਔਰ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਸੀ and he knew ਔਰ ਉਹ ਜਾਣਦਾ ਸੀ he has to speak her, ਔਰ ਉਹ ਜਾਣਦਾ ਸੀ ਕਿ ਇੱਕ ਦਿਨ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰੇਗਾ and that is why ਇਸੇ ਕਰਕੇ he spoke a bride, ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਉਹਨੇ ਇੱਕ ਦੁਲਹਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ and God believed. ਔਰ ਖੁਦਾ ਨੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕੀਤਾ And there are some people here, ਔਰ ਇੱਥੇ ਕੁਝ ਲੋਕ ਹਨ some people in America, ਔਰ ਕੁਝ ਲੋਕ ਅਮਰੀਕਾ ਵਿੱਚ ਹਨ some people in India, ਕੁਝ ਭਾਰਤ ਵਿੱਚ ਹਨ some people in Europe, ਕੁਝ ਲੋਕ ਯੂਰਪ ਵਿੱਚ ਸਨ some people in South America, ਕੁਝ ਲੋਕ ਸਾਊਥ ਅਮਰੀਕਾ ਵਿੱਚ ਹਨ everywhere around the world. ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਪੂਰੇ ਵਿਸ਼ਵ ਦੇ ਵਿੱਚ God could see this. God could see this. ਖੁਦਾ ਇਹਨੂੰ ਵੇਖ ਸਕਦਾ ਸੀ His bride coming out. ਉਹਨੇ ਵੇਖਿਆ ਕਿ ਇੱਕ ਦੁਲਹਨ ਆ ਰਹੀ ਹੈ Are you understanding? ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝ ਪਾ ਰਹੇ ਹੋ Can I say something? ਮੈਂ ਕੁਝ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ You are not your own work. ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਕੰਮ ਕਰਨ ਲਈ ਨਹੀਂ ਹੋ You are somebody's work. ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਖੁਦ ਦਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਦਾ ਕੰਮ ਹੋ You will not believe ਤੁਸੀਂ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨਹੀਂ ਕਰੋਗੇ because of your old birth, ਆਪਣੇ ਪੁਰਾਣੇ ਜਨਮ ਦੇ ਕਾਰਨ but somebody is believing for you. ਪਰ ਕੋਈ ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਤੇ ਇਹ ਗੱਲ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ Somebody is believing for you. ਕੋਈ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ Before the bride can come, ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿ ਦੁਲਹਨ ਆਵੇ the bridegroom comes. ਪਹਿਲਾਂ ਦੂल्हा ਆਇਆ And do you know, ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਹੋ after Adam ਆਦਮ ਤੋਂ ਬਾਅਦ came the second Adam, ਇੱਕ ਦੂਸਰਾ ਆਦਮ ਆਇਆ and it was Jesus Christ, ਔਰ ਇਹ ਸਾਡਾ ਖੁਦਾਵੰਦ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਹੈ who didn't just have faith. ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਸਿਰਫ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ No. Jesus had perfect faith. ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਕੋਲ ਕੱਲਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨਹੀਂ ਸੀ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਕੋਲ ਸਿੱਧ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਸੀ Listen, brother. When you go home, read Hebrews 11, ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਘਰ ਜਾਓ ਤੇ ਇਬਰਾਨੀਆਂ 11ਵਾਂ ਅਧਿਆਇ ਪੜੋ where Paul writes a chapter of faith. ਜਿੱਥੇ ਪੌਲਸ ਇੱਕ ਵਿਸ਼ਵਾਸੀਆਂ ਦਾ ਅਧਿਆਇ ਲਿਖਦਾ ਹੈ By faith, Abel. ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਦੁਆਰਾ ਹਨੋਕ Abel. ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਦੁਆਰਾ ਆਬਲ Why doesn't he start from Adam? ਉਹਨੇ ਆਦਮ ਤੋਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ He should ਉਹਨੇ start from ਹਾਬਲ Adam. ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਆਦਮ ਤੋਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ By faith, Abel. ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਦੁਆਰਾ ਹਾਬਲ By faith, Enoch. ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਦੁਆਰਾ ਹਨੋਕ By faith, Noah. ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਦੁਆਰਾ ਨੂਹ By faith, Abraham. ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਦੁਆਰਾ ਅਬਰਾਹਮ Isaac. ਇਜ਼ਹਾਕ Jacob. ਯਾਕੂਬ Joseph. ਯੂਸਫ Moses. मूसा And then one woman, और एक औरत Rahab. रहाब Then Gideon, Samson. फिर डैनियल Gideon, Samson, Barak. गिदौन सैमसन बराक He named some people. ਉਹਨੇ ਕੁਝ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਕੀਤੀ Did you notice something? ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਕੁਝ ਧਿਆਨ ਦਿੱਤਾ In his list of heroes of faith, ਵਿਸ਼ਵਾਸੀਆਂ ਦੇ ਸੂਰਬੀਰਾਂ ਦੀ ਸੂਚੀ ਵਿੱਚ he did not include Jesus. ਵਿਸ਼ਵਾਸੀਆਂ ਦੇ ਸੂਰਬੀਰਾਂ ਦੀ ਲਿਸਟ ਵਿੱਚ ਉਹਨੇ ਯਿਸੂ ਬਾਰੇ ਨਹੀਂ ਲਿਖਿਆ Because Jesus also had ministered and gone. ਕਿਉਂਕਿ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਨੇ ਵੀ ਆ ਕੇ ਸੇਵਕਾਈ ਕੀਤੀ ਤੇ ਚਲਾ ਗਿਆ But Paul didn't speak about that. ਪਰ ਪੌਲਸ ਨੇ ਯਿਸੂ ਬਾਰੇ ਨਹੀਂ ਕੁਝ ਲਿਖਿਆ You know why? ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਕਿਉਂ Paul was preaching faith. ਕਿਉਂਕਿ ਪੌਲਸ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਦਾ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ And not perfect faith. ਪਰ ਉਹ ਸਿੱਧ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਦਾ ਪ੍ਰਚਾਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਰ ਰਿਹਾ Jesus had perfect faith. ਯਿਸੂ ਦੇ ਕੋਲ ਸਿੱਧ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਸੀ
You know why? ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਹੋ Paul left that. ਪੌਲਸ ਨੇ ਉਸ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ। Why? ਕਿਉਂ? So that ਤਾਂ ਕਿ in this age, ਇਸ ਯੁੱਗ ਦੇ ਵਿੱਚ when the seventh angel comes, ਜਦੋਂ ਸੱਤਵਾਂ ਦੂਤ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, he will pick up what Paul left. ਜਦੋਂ ਸੱਤਵਾਂ ਦੂਤ ਆਵੇਗਾ ਉਹ ਉਹਨੂੰ ਉਠਾਵੇਗਾ ਜੋ ਪੌਲਸ ਨੇ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ। And don't preach faith, और हुण पॉल ब्रानहम विश्वास का प्रचार नहीं करेगा, but he will preach perfect faith. ओ ते सिद्ध विश्वास का प्रचार करेगा। The perfect faith of Jesus Christ, यीशु मसीह दा सिद्ध विश्वास, which is now to be in the bride. जो कि हुण इस समय दुल्हन दे अंदर है। Oh my, hallelujah. हालेलुया। Paul missed that in his list. पौलुस ने ये वाला हिस्सा छड़ दिता। Paul couldn't preach on that. पौलुस उस गल ते प्रचार ना कर सकिया। It was a loose end. ये ता लूजन Something left, कुछ जो छड्या गया सी, which had to be picked up by the Omega messenger. जो के ओमेगा, जो के आखिरी समय दा संदेशवाहक है, ओदे द्वारा लिया जाएगा। And that is why ऐसे करके this brother Branham ए भाई ब्रानम preached on the faith of Jesus Christ. ऐसे करके इन्हें यीशु मसीह दे विश्वास उते प्रचार कीता। Paul lived by the faith of Jesus Christ, but he couldn't express it. पौलुस यीशु मसीह दे विश्वास द्वारा जीवित तां रहा, पर उस विश्वास नू प्रगट ना कर सकिया। He could only express faith, वो सिर्फ विश्वास नू ही प्रगट कर सकिया। but it is the Omega messenger पर इथे एक आखिरी कलीसिया दा ओमेगा संदेशवाहक है, who brings perfect faith. जो सिद्ध विश्वास नू लेके आवेगा। Now he will explain, हुण वो इस गल नू प्रगट करेगा। how did this Jesus Christ have perfect faith? हुण इस गल दा विख्यान करेगा कि किवें यीशु मसीह दे कोल सिद्ध विश्वास सी, And how you can have perfect faith. फिर तुहाडे कोल भी किवें सिद्ध विश्वास आ सकदा है। Listen carefully. सुनो ध्यान दे नाल। He said, उन्हें क्या? he, our Lord Jesus Christ, had faith with his power. साडे खुदावन प्रभु यीशु मसीह दे कोल विश्वास दी सामर्थ सी। He had faith ओदे कोल विश्वास सी with his power. ओदी अपनी सामर्थ दे नाल। How did he? ओदे कोल किवें सी? How did he have this faith? ओदे कोल इस किस्म दा विश्वास किवें सी? Isn't that an interesting question? की एक बड़ा दिलचस्प सवाल नहीं है? How did Jesus have that faith? यीशु मसीह दे कोल इस तरह दा विश्वास किवें सी? And if I can get a key from there, जेकर मैनू इस गल दी कुंजी मिल जावे, then I too can have that faith. ते फिर मेरे कोल भी ये विश्वास हो सकता है। How did he have that faith? एदे कोल इस किस्म दा विश्वास किवें सी? Listen, सुनो, he said, I can do nothing in myself. उन्हें क्या? मैं अपने आप तो कुछ नहीं कर सकता। Why? क्यों? He, that is Jesus Christ, relied upon what he was. उन्हें क्या कि मैं अपने आप तो कुछ नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि वो अपने आप बारे जानता है। Talking about Jesus Christ. मैं यीशु मसीह बारे गल कर रहा हाँ। He relied in knowing that he was the Word. वो अपने आप नू जानदा सी कि वो खुद वचन है। Do you know you are the Word? कि तुसी जानदे हो कि तुसी वचन हो? But it is not just saying, oh yes, I am the Word. पर ये सिर्फ इदां कहना ही नहीं है कि हाँ मैं वचन हाँ। But you should know which place in the Word. पर तुहानू वचन विच अपनी जगह दा भी पता होना चाहिदा है। Listen carefully. ध्यान दे नाल सुनो। He had faith in God, ओदा विश्वास खुदावन दे विच सी, who made him the Word. जिसने ओनू वचन बनाया सी। He was God, the Word. ओ
वचन खुदा सी and it was in him, और वो ओदे विच सी and that gave him faith. और उस खुदा ने ही ओदे अंदर ये विश्वास पाया सी। That word in him gave him faith. जो वचन ओदे अंदर सी उस वचन ने ही ओनू ये विश्वास दिता सी, Because he understood his position. क्योंकि ओनू अपनी पोजीशन अपनी जगह दी पहचान आ गई सी। He knew what he was. वो जानदा सी कि वो कौन है, Because the scripture had said he was this. क्योंकि लिखता ने ओनू कहा सी कि तू ए आ। I'm reading a little further. मैं थोड़ा आगे पढ़ना चाहता हाँ, Just 1 minute, please. सिर्फ 1 मिनट दियो। Yeah. Now the only thing you have to do then सिर्फ एक ही काम तुहानू करना पैना है, is have faith in what you are. तुहानू अपने आप विच विश्वास करना पएगा। In what you are. तुहानू इस गल ते विश्वास करना पएगा कि तुसी की हो। Who are you? तुसी कौन हो? You should know that. तुहानू इस गल दा पता होना चाहिए है। And you should know, according to the word, what are you today? वचन दे द्वारा वचन दे अनुसार तुहानू पता होना चाहिए कि आज तुसी की हो। Jesus knew, I am the word. यीशु जानदा सी कि मैं वचन हाँ। Are you the word? की तुसी भी वचन हो? Not just that. तुसी इस गल नू जान लो। Have faith in what the word says you are. इस गल ते विश्वास करो जो वचन तुहाडे बारे कहंदा कि तुसी ए हो। And Jesus had faith in the word of God यीशु मसीह दा विश्वास वचन उत्ते सी that said what he was. जो कि ओनू कहंदा कि तू ए है। It is written of me. उन्हें क्या ए मेरे विषय च लिखिया है। Didn't David in the Psalms and the prophets, all of them speak of him? कि जबूर अते नबी अते लखारी सब मेरे विषय च नहीं लिखदे? In other words, what? इदा मतलब I am Genesis 3:15. ओनू पता लग गया कि मैं उत्पत्ति 15 हाँ। 3:15. हाँ, जेनेसिस 1 दी 15 मैं हाँ, स्त्री दा वंश। Yes, right. Yes. He knew I am Isaiah 7. ओनू पता लग गया कि मैं जशाया 7 हाँ। I am Isaiah 9. ओनू पता लगा मैं जशाया 9 हाँ। I am Isaiah 11. मैं जशाया 11 हाँ। I am Psalm 22. मैं जबूर 22 हाँ। What happened one day? एक दिन की होया, He went to the church वो एक दिन कलीसिया विच गया। and he didn't carry a Bible with him. उन्हें अपनी बाइबल नहीं नाल लई। And so a priest gave him the Bible. एक प्रचारक ने उन्हें बाइबल दिती। And he opened the Bible. उन्हें बाइबल नु खोलिया। Not to every chapter. Not to every chapter. हर एक चैप्टर हर एक अध्याय नहीं उन्हें खोलिया। He picked out a specific chapter. उन्हें एक खास अध्याय खोलिया। And he picked out a specific verse. उन्हें एक खास वचन खोलिया and read that scripture. और उस वचन नु पढ़िया। The Spirit of the Lord is upon me. खुदावंद आत्मा मेरे उत्ते है। And when he read that scripture, और जदों ने उस आयत नु पढ़िया, he said, उन्हें क्या? he closed the book. उन्हें किताब बंद की थी। And he said, this day, उन्हें क्या? इस दिन this scripture ये लिखत has been fulfilled. आज पूरी हो चुकी है। I am Isaiah 61. उन्हें क्या? मैं जशाया 61 हाँ। Oh my. ओ मेरे प्रभु, Can you do that? की तुसी ये कर सकते हो? Then what will the bride do today? फिर आज दुल्हन की करेगी? Pick up Revelation 10 ओ प्रकाशित वाक्य 10 नु लवेगी and read verses 8 to 11 और वो 8 तो 11 तक आयता नु लवेगी and say, और वो कहेगी this day, इस दिन this scripture ये लिखत has been fulfilled. आज पूरी हो चुकी है। Who is this John? ए यूहन्ना कौन है? This is that John. ए ओ यूहन्ना है। This John is the bride. ए यूहन्ना वो दुल्हन है। Not just that. Just like इस तरह the Father revealed scriptures to the Son that he knows which scriptures he is.
जिस तरह पिता ने पुत्र उत्ते लिखतां नूं खोलिया अते पुत्र नूं पता लगा कि ओ इन्हां लिखतां दे विच है, in the same way, उसे तरह, now listen, this is very important. सुनो ध्यान दे नाल, बड़ा विशेष है। Every member of the bride would know which paragraph in the message, which verse in the Bible I am. दुल्हन दा हर एक हिस्सा ਇਹ ਗੱਲ ਜਾਣ ਲਵੇਗਾ ਕਿ ਮੈਂ ਸੰਦੇਸ਼ ਦੇ ਕਿਹੜੇ ਹਵਾਲੇ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਬਾਈਬਲ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਆਇਤ ਵਿੱਚ ਪਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹਾਂ। He will pick up a message. ਉਹ ਸੰਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਉਠਾਵੇਗਾ, He will read a paragraph, ਔਰ ਉਹ ਪੈਰਾਗ੍ਰਾਫ ਨੂੰ ਲਵੇਗਾ, and he will tell a brother, ਔਰ ਮੈਂ ਭਾਈ ਨੂੰ ਦੱਸਾਂਗਾ, this is me. ਔਰ ਕਿਸੇ ਭਾਈ ਨੂੰ ਦੱਸਾਂਗਾ ਕਿ ਮੈਂ ਹਾਂ। A sister will say, ਇੱਕ ਭੈਣ ਕਹੇਗੀ, this paragraph is me. ਇਹ ਪੈਰਾਗ੍ਰਾਫ ਮੈਂ ਹਾਂ, ਇਹ ਹਵਾਲਾ ਮੈਂ ਹਾਂ। This verse is me. ਇਹ ਹਵਾਲਾ ਮੈਂ ਹਾਂ, ਇਹ ਆਇਤ ਮੈਂ ਹਾਂ। That is the dealing of the Holy Ghost. ਇਹ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਦੁਆਰਾ ਕੀਤੀ ਗਈ ਗੱਲਬਾਤ ਹੈ। And listen, ਸੁਣੋ, what was the life of Jesus Christ? ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦਾ ਜੀਵਨ ਕੀ ਸੀ? Fulfilling every scripture that was written for him. ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਕੀ ਸੀ? ਉਹਨਾਂ ਆਇਤਾਂ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਕਰਨਾ ਜੋ ਉਹਦੇ ਵਿਸ਼ੇ 'ਚ ਲਿਖੀਆਂ ਗਈਆਂ ਸਨ। That is the life of Christ. ਇਹ ਹੈ ਮਸੀਹੀ ਦਾ ਜੀਵਨ। It is not just this much. ਇਹ ਸਿਰਫ ਇੰਨਾ ਕੁ ਨਹੀਂ ਹੈ Stop smoking. ਕਿ ਬੀੜੀਆਂ ਪੀਣੀਆਂ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤੀਆਂ, Stop going to cinema. ਸਿਨੇਮੇ ਜਾਣਾ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, Stop the old life. ਪੁਰਾਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ। Oh, praise God, God has changed me. ਉਹ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਸਤੁਤੀ ਹੋਵੇ, ਉਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਬਦਲ ਦਿੱਤਾ। It's not, no, that's not just that. ਇਹ ਸਿਰਫ ਇੰਨਾ ਕੁ ਨਹੀਂ ਹੈ, But it has to come to a place ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਆਉਣਾ ਪੈਣਾ ਹੈ when you receive the Holy Ghost. ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਪਾ ਲੈਂਦੇ ਹੋ, And the Holy Ghost takes you to those scriptures to be fulfilled today. ਔਰ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਵੇਗਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਇਤਾਂ ਨੂੰ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਪੂਰਾ ਕਰਨਾ ਹੈ। And you will go to those places. ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਜਗ੍ਹਾਵਾਂ ਤੇ ਜਾਓਗੇ, And you will read those scriptures. ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਹਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਪੜੋਗੇ, And you will say, ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋਗੇ, this is me. ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋਗੇ ਮੈਂ ਹਾਂ। When the baptism of Holy Ghost struck Brother Branham, ਜਦੋਂ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਦੇ ਬਪਤਿਸਮ ਨੇ ਭਾਈ ਬ੍ਰਾਨਮ ਨੂੰ ਹਿਲਾਇਆ, it was not just a good life. ਇਹ ਸਿਰਫ ਚੰਗਾ ਜੀਵਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ। But Brother Branham said, ਭਾਈ ਬ੍ਰਾਨਮ ਨੇ ਕਿਹਾ, Malachi 4, ਮਲਾਕੀ 4, that is me. ਇਹ ਮੈਂ ਹਾਂ। Revelation 10:7, ਪ੍ਰਕਾਸ਼ਿਤ ਵਾਕਿਆ 10:7, that is me. ਇਹ ਮੈਂ ਹਾਂ। He knew which part of the scripture he is. ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਕਿ ਵਚਨ ਦੇ ਕਿਹੜੇ ਹਿੱਸੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਹੈ। In the same way, ਉਸੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ when the ਨਾਲ baptism of Holy Ghost comes to you, ਜਦੋਂ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਦਾ ਬਪਤਿਸਮਾ ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਤੇ ਆਵੇਗਾ, it is not just a good life, ਇਹ ਸਿਰਫ ਚੰਗਾ ਜੀਵਨ ਨਹੀਂ ਸਿਖਾਵੇਗਾ, but it will manifest the life of Christ. ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚੋਂ ਮਸੀਹ ਦਾ ਜੀਵਨ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰੇਗਾ। And what will be the life of Christ? ਜਦੋਂ ਮਸੀਹ ਦਾ ਜੀਵਨ ਪ੍ਰਗਟ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, Every scripture that is written for today, ਜਦੋਂ ਮਸੀਹ ਦਾ ਜੀਵਨ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋਵੇਗਾ, ਹਰ ਉਹ ਲਿਖਤ ਜੋ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿਸ਼ੇ 'ਚ ਲਿਖੀ ਗਈ ਹੈ, for you, ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਰੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਰੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਰੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਰੇ, every individual is in the scripture. ਹਰ ਇੱਕ ਤੁਸੀਂ ਕੱਲੇ ਕੱਲੇ ਇਹਨਾਂ ਲਿਖਤਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੋ। Every one of you is in the Bible. ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹਰ ਇੱਕ ਇਸ ਬਾਈਬਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ। Some part of Ruth, ਕੁਝ ਰੂਥ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਹਨ, some part of Esther, ਕੁਝ ਐਸਤਰ ਦਾ ਹਿੱਸਾ some ਹੈ, part of Abraham, ਕੋਈ ਅਬਰਾਹਮ ਹੈ, some part of Rebecca, ਕੋਈ ਰਿਬੇਕਾ ਹੈ, some part of David. ਕੋਈ ਦਾਊਦ ਹੈ। Is you. ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਹੋ, You are that. ਤੁਸੀਂ ਹੋ ਉਹ। It is your life. ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ And the Holy Ghost is going to reveal it. ਜਦੋਂ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਤੇ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰਦਾ ਹੈ, How you are in the Bible. ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਇਸ ਬਾਈਬਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋ। When you know that, ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਜਾਣ ਲਓਗੇ, you know your position in the scripture. ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਵਚਨ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਸਥਾਨ ਲੱਭ ਲਓਗੇ, And you know you are the word. ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣ ਲਓਗੇ ਕਿ ਮੈਂ ਵਚਨ ਹਾਂ। That is called a bride material. ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਦੁਲਹਨ ਦੀ ਸਮੱਗਰੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰ ਲਓਗੇ। What is the next thing? What is the next thing? ਫਿਰ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਕੀ ਹੈ? Speak
बोलो। Why? क्यों? You are the word. क्योंकि तुसी वचन हो। Speak it, बोलो and it shall be. और ये हो जाएगा। But before you can speak it, इस तो पहला कि तुसी बोलो, you have to know which part of the word you are. तुहानू ये जानना पड़ेगा कि वचन दे किस हिस्से विच तुसी हो। Like Jesus Christ knew which part of the word he is. जिवें यीशु मसीह ने जान लिया कि वो वचन दे किस हिस्से विच पाया जाता है। That is perfect faith. यही सिद्ध विश्वास है। Now listen, brother. भाइयों सुनो हुण। How can you know your position clearly if I just show you part of the word? जेकर मैं तुहानू वचन दा ही हिस्सा दिखावां, A small part. एक छोटा हिस्सा, ते तुहानू वचन विच अपनी जगह किवें लभेगी? To know who you are, I have to show you the full scripture. तुसी कौन हो ਇਹ ਗੱਲ ਦਿਖਾਉਣ ਲਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਾ ਦਾ ਸਾਰਾ ਵਚਨ ਦਿਖਾਉਣਾ ਪਏਗਾ। From Genesis to Revelation, ਉਤਪਤ ਤੋਂ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ਿਤ ਵਾਕਿਆ ਤੱਕ every mystery has to be revealed. ਹਰ ਇੱਕ ਭੇਤ ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਤੇ ਖੋਲਿਆ ਜਾਵੇਗਾ। And when every mystery is open, ਜਦੋਂ ਹਰ ਇੱਕ ਭੇਤ ਖੁੱਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, then you know, ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਹੋ this is me. ਇਹ ਮੈਂ ਹਾਂ। This is my place. ਇਹ ਹੈ ਮੇਰੀ ਜਗ੍ਹਾ। And when you stand in that place, ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹ ਜਗ੍ਹਾ ਮਿਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, now I can't tell yours. ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ। I'm saying I can't tell your part of the scripture. Okay. ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡੀ ਜਗ੍ਹਾ ਨਹੀਂ ਵਿਖਾ ਸਕਦਾ। No, I can't. ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਵਿਖਾ ਸਕਦਾ। For that, ਇਸ ਦੇ ਲਈ you have to go in prayer. ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੁਦ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਵਿੱਚ ਜਾਣਾ ਪਏਗਾ। You have to sit with God alone. ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੁਦਾ ਦੇ ਨਾਲ ਇਕੱਲੇ ਬੈਠਣਾ ਪੈਣਾ ਹੈ। And God will start showing you ਔਰ ਖੁਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੇਗਾ who you are. ਤੁਸੀਂ ਕੌਣ ਹੋ। Believe me, it happens. ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰੋ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਆ। It happened with me. ਇਹ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੋਇਆ। When I was sitting, ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਬੈਠਾ ਹੋਇਆ He ਸੀ, started showing me, ਉਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਦਿਖਾਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ। this is where you are in the message. ਉਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਦਿਖਾਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਕਿ ਤੂੰ ਮੈਸੇਜ ਵਿੱਚ ਕਿੱਥੇ ਹੈ। This is where you are. ਆ ਹੈ ਤੇਰੀ ਜਗ੍ਹਾ। This is where you are in the Bible. ਇਹ ਹੈ ਬਾਈਬਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇਰੀ ਜਗ੍ਹਾ। Nobody can take my place. ਔਰ ਮੇਰੀ ਜਗ੍ਹਾ ਕੋਈ ਦੂਜਾ ਨਹੀਂ ਲੈ ਸਕਦਾ। And I can't take your place. ਔਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਜਗ੍ਹਾ ਨਹੀਂ ਲੈ ਸਕਦਾ। I have a revelation of my place. ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਸਥਾਨ ਦਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ਨ ਹੈ। Now where is your revelation? ਫਿਰ ਤੁਹਾਡਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ਨ ਕੀ ਹੈ? That is the thing. ਇਹ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ। This is the thing. ਇਹ ਉਹ ਸਮਾਂ ਹੈ। And Ankur Narula can't do that. ਅੰकुर नरूला ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। Sorry, why I'm naming this name again and again is because that's a major name in Punjab today. ਮਾਫ ਕਰਨਾ ਕਿ ਮੈਂ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਐਸਾ ਨਾਮ ਲੈ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਨਾਮ ਹੁਣ ਬੜਾ ਪ੍ਰਚਲਿਤ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਹੈ। Masses are going. Excuse me? Multitudes are going. ਭੀੜ ਬਹੁਤ ਉਧਰ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। But he cannot show the place in the scripture. ਪਰ ਉਹ ਬਾਈਬਲ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਸਥਾਨ ਨਹੀਂ ਦਿਖਾ ਸਕਦਾ। That is the work of the Holy Ghost. ਕਿਉਂਕਿ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਦਿਖਾਉਣਾ ਬਾਈਬਲ ਵਿੱਚੋਂ ਇਹ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ। And that the Holy Ghost does through the full word. ਔਰ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਵਚਨ ਦੀ ਭਰਪੂਰੀ ਵਿੱਚੋਂ ਦੀ ਦਿਖਾਉਂਦਾ ਹੈ। So you have to come to the fullness of the word. ਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਚਨ ਦੀ ਭਰਪੂਰੀ ਵਿੱਚ ਆਉਣਾ ਪਏਗਾ To understand who you are. ਇਹ ਸਮਝਣ ਦੇ ਲਈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕੌਣ ਹੋ। And the Holy Ghost is going to reveal to you who you are. ਔਰ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਤੇ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰਨ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕੌਣ ਹੋ। The day that happens, ਜਿਸ ਦਿਨ ਇਹ ਹੋ ਜਾਵੇ, many of your questions of your life will be answered. ਜਦੋਂ ਇਹ ਹੋ ਜਾਵੇ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਕਈ ਸਵਾਲਾਂ ਦਾ ਉੱਤਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਵੇਗਾ। Your marriage, ਤੁਹਾਡੀ ਸ਼ਾਦੀ, some important events in your life, ਔਰ ਕਈ ਖਾਸ ਘਟਨਾਵਾਂ ਜੋ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀਆਂ ਵਾਪਰੀਆਂ ਹਨ। many things ਕਈ ਚੀਜ਼ਾਂ will fall in place. ਸਭ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਆ ਕੇ ਸਿਮਟ ਜਾਣਗੀਆਂ। And you will understand this is me. ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣ ਲਓਗੇ ਕਿ ਇਹ ਮੈਂ ਹਾਂ। And when you come to that, ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਸਮਝ then you ਲੈਂਦੇ ਹੋ, know the next step. ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਜਾਣ ਲੈਂਦੇ ਹੋ ਤੇ ਫਿਰ ਅਗਲਾ ਕਦਮ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। You are not walking blindly now. ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਅੰਨਿਆਂ ਵਾਂਗ ਨਹੀਂ ਚੱਲ ਰਹੇ। You now know what is the next step.
क्योंकि तुसी जानदे हो कि हुण अगला कदम की है, and you know what God is going to do next. हुण तुहानूं पता कि खुदा अगे की करन जा रहा है। That is perfect faith. इनू कहंदे आ सिद्ध विश्वास। Are you listening? की तुसी सुन रहे हो? That is the age we have come to. इस युग विच असीं आ चुके हां। यह है वो युग जिहदे विच असीं आ चुके हां। For a long time, Brother Branham thought लंबे समय तो भाई ब्रानम ने सोचा the evidence of the Holy Ghost is the fruit of the Spirit. लंबे समय तो भाई ब्रानम एक गल सोचते रहंदे सीगे कि पवित्र आत्मा दा प्रगटीकरण आत्मा दे फल हन। The evidence of the Holy Ghost, the praman. पवित्र आत्मा दा प्रमाण आत्मा दे फल हन। Love, joy, peace, long suffering. शांति, आनंद, प्यार, धीरज, वफादारी। Galatians 5:22. गलातियां 5:22। All those things वो सब चीज़ां is the evidence of the Holy Ghost. ये पवित्र आत्मा दा प्रमाण हन। Listen, brother. सुनो भाइयों। Then the angel of the Lord came to him एक दिन प्रभु दा दूत ओदे कोल आया and said, और उन्होंने क्या? that is not the evidence. उन्हें क्या? ये प्रमाण नहीं है। And Brother Branham said, भाई ब्रानम ने क्या? the angel of the Lord came to me प्रभु दा दूत मेरे कोल आया and corrected me और उन्हें मेरा सुधार कीता and told me और उन्हें मैनू दस्या the fruit of the Spirit is not the evidence of the Holy Ghost. आत्मा दे फल पवित्र आत्मा दा प्रमाण नहीं है। He said, the fruit of the Spirit, love, joy, peace, long suffering, even devil can impersonate that. उन्हें क्या कि आत्मा दे फल जो हन प्यार, आनंद, शांति, धीरज, भलाई, वफादारी, शैतान इना दी नकल कर सकता है। Even devil can show more love. इथों तक कि शैतान भी बहुत ज्यादा प्यार दा दिखावा कर सकता है। Are you understanding? की तुसीं समझ रहे हो? But that is not the evidence of the Holy Ghost. ये पवित्र आत्मा दा प्रमाण नहीं है। He said the evidence of the Holy Ghost is receiving the word of the age. उन्हें क्या? पवित्र आत्मा दा प्रमाण उस समय दे संदेश नू कबूल करना है जिस समय विच तुसी रह रहे हो And manifest it. और इनू प्रगट करना है। That is the evidence of the baptism of Holy Ghost. ये है पवित्र आत्मा दे बपतिस्मे दा प्रमाण। Then what about good life? फिर इस चंगी जिंदगी दे बारे की ख्याल है? That is only the second step of grace. ये तो सिर्फ कृपा दा दूसरा लेवल है, दूसरी स्टेज है। And many people even in this message are befooled on that. संदेश विच कई लोग इस पॉइंट उत्ते मूर्ख बने हुए ने। They have been befooled. I would say, how should I say it? What I mean to say is, they can't understand it. वो इस गल नू समझ ही नहीं सकते। मैं कह सकदा इस गल नू। Brother, life should be good. Life. My question is, which life? वो कहते हैं जीवन भला होना चाहिए, जीवन भला होना चाहिए। मेरा सवाल है केड़ा जीवन? Your life or the life of God? तुहाडा जीवन या खुदा दा जीवन? That is why came the doctrine. इसे करके शिक्षा आउंदियां ने। 7 virtues are 7 thunders. इसे करके मैसेज दे विच एक शिक्षा आई कि 7 गरजां 7 गुण हन। Are you listening? की तुम सुन रहे हो? But that is not right. पर ये ठीक नहीं है। No. बिल्कुल नहीं। 7 thunders were not virtues. 7 गरजां गुण नहीं हन। 7 thunders is not good life. 7 गरजां चंगे जीवन बारे नहीं बोलदियां। 7 thunders is the mysteries of God. 7 गरजां खुदा दा भेत है। Revealed in the end time. जो के अंत समय दे विच प्रगट होया। To give bride rapturing faith. ताकि ओ दुल्हन नू उठाए जान वाला विश्वास दे सके। 7 thunders is not just good life. 7 गरजां चंगी जिंदगी बारे नहीं हन। 7 thunders is mysteries. 7 गरजां दा भेत हन। Brother Branham said, भाई ब्रानम ने क्या? Daniel heard thunders. डैनियल ने गरजां नू सुनिया। Did Daniel hear a good life? की डैनियल
डैनियल ने चंगी जिंदगी बारे सुनिया? Or did Daniel hear mysteries? कि डैनियल ने भेद सुने? So it is not just a good life, ये सिर्फ चंगी जिंदगी बारे नहीं है, but it is the mysteries of God ये ते खुदावन दा भेद है which opens the Bible. जो सारी बाइबल नु खोलदा है। And when the Bible is opened, जदों बाइबल खुल जांदी है, you know who you are. फिर तुहानू पता लगदा कि तुसी कौन हो। When you know who you are, फिर जदों तुहानू पता लगदा कि तुसी कौन हो, your faith comes from here to here. तुहाडा विश्वास इत्थे तो इत्थे आ जांदा है, Your faith becomes perfect faith. और तुहाडा विश्वास फिर सिद्ध विश्वास बन जांदा है। And then you know which part of the scripture you are. फिर तुहानू पता लगदा कि वचन दे किस हिस्से विच तुसी हो। When that happens, फिर की हुंदा है? you being the word, फिर तुसी वचन बन जांदे हो। preach the word of this day. फिर तुसी वचन बन के इस युग दा वचन प्रचार करदे हो। That is why you preach Malachi 4. इसे करके तुसी मलाकी 4 दा प्रचार करदे हो। Can I say something? की मैं कह सकदा हां? Only word can preach word. की मैं गल कह सकदा हां कि सिर्फ वचन ही वचन नु प्रचार कर सकदा है। If Brother Branham is Malachi 4, क्योंकि भाई ब्रानम मलाकी 4 है। if Brother Branham is Revelation 10:7, जेकर भाई ब्रानम प्रकाशित वाक्य 10:7 है, only the word can preach it. ਇਹਦਾ मतलब वचन ही वचन नु प्रचार कर सकता है। Only you can preach it if you are the word. सिर्फ तुसी ही प्रचार कर सकते हो जेकर तुसी वचन हो। Are you understanding? की तुसी समझ रहे हो? Not just a good life. सिर्फ चंगी जिंदगी ही नहीं, No cigarette, सिगरेटां नहीं पीतियां, no cinema. सिनेमे जाना बंद कर दिता। Oh, that is wonderful. हाँ, बड़ी चंगी गल है। In Ezekiel it says, हिजकिया दे विच इस तरह लिखिया, a new heart, नवा दिल, a new spirit नवा आत्मा I will give to you, मैं तुहानू दे देवांगा, and I will put my spirit in you. अते फिर मैं तुहाडे विच अपना, मतलब नवा दिल ते नवा आत्मा नहीं, उस तो बाद मैं अपना आत्मा पा देवांगा। Brother Branham said, ब्रानम ने क्या? the problem today is आज समस्या ये है, many people receive a new heart and a new spirit, बहुत सारे लोगों नू नवा दिल ते नवा आत्मा ता मिल जांदा, and they think that is the Holy Spirit. और वो सोचने लग जाते कि यही शायद पवित्र आत्मा है। But the new spirit is your spirit. पर नवा आत्मा ता तुहाडा आत्मा है। I have stopped smoking. मैं बीड़ियां पीनियां छड़ दित्तियां, I have stopped cinema. मैं सिनेमा छड़ दिता, I have stopped my old habits. मैं पुरानियां आदतां छड़ दित्तियां। That is a new spirit, ये ता एक नवा आत्मा है, not the Holy Spirit. पर ये पवित्र आत्मा नहीं है। But when the Holy Ghost is come, पर जदों पवित्र आत्मा आउंदा है, He will teach you things to come. जदों पवित्र आत्मा आवेगा, वो तुहानू होण वालियां गल्लां सिखावेगा। He will pick up from the scripture वो वचन विचों लवेगा and show you present tense. और वो तुहानू वर्तमान सेंटेंस दिखावेगा। He will show you where you are in the word. वो तुहानू दिखावेगा कि वचन विच तुसी किथे हो। Where is the plan of God moving today? खुदा दी योजना आज किथे चल रही है। Oh church, time is fleeting fast. I'm closing it soon. और मैं जल्दी समाप्त कर लगा क्योंकि समा बड़ी तेजी नाल लंघ गया। I just want to say one thing. मैं एक गल तुहानू कहना चाहुंदा हां। This church of the living God is coming to that place now, आज जिउंदे खुदा दी कलीसिया इस स्थान ते आ रही है, where she will know who she is, जिथे वो आके जान लवेगी कि वो कौन है, where she is in the scripture. और वो वचन विच किथे है। When that comes, जदों ए हो जांदा, God will lift her faith up. और खुदा तुहाडे विश्वास नू उठा देवेगा। And I believe और मैं विश्वास करदा, that time has come. मैं विश्वास करदा कि ओ घड़ी आ चुकी है। Just notice this revival that's going amongst us. और इस बेदारी उते ध्यान दियो जो साडे विच वापर रही है। Delhi, Punjab, many places I've gone.
और देखो पंजाब दे विच ते कई होर स्थानां दे उत्ते and I hear people saying, और मैं सुनदा हां लोग इस तरह कहंदे हन, I found myself in the scripture. मैं लोगां नूं कहंदे सुनन लग गया हां कि मैं अपने आप नूं वचन च देख लिया है, I found myself in the message. मैं अपने आप नूं संदेश विच देख लिया। Praise God. प्रभु दी स्तुति होवे। That is the work of the Holy Ghost. ये पवित्र आत्मा दा काम है। It has to happen more. ये होर होवेगा। And when it comes to completion, और जदों ये समापन ते आउंदा है, the bride will go home. दुल्हन घर चली जावेगी। Hallelujah. That's the period we have come to. इस घड़ी विच असीं रह रहे हां। And I want to tell you, when you know you are the word, और मैं तुहानूं दसना चाहुंदा कि जदों तुसीं जान लओ कि तुसीं वचन हो, then you don't have to worry. तुहानूं फिर चिंता करन दी लोड़ नहीं। You just have to believe तुहानूं सिर्फ विश्वास करना पैना है who you are. कि तुसीं कौन हो, And you have to believe the gift God has sent to you. और फिर तुहानूं अपने विश्वास वरदान ते विश्वास करना पएगा जो खुदावन ने तुहाडे कोल घल्लिया है। You have to believe in the preacher फिर तुहानूं प्रचारक ते विश्वास करना पएगा who's preaching to you. जो तुहानूं प्रचार कर रहा है। And when you accept that gift, जदों तुसीं उस वरदान ते विश्वास कर लैंदे हो, knowing who you are, फिर तुसीं जान लैंदे हो कि तुसीं कौन हो, the miracle will take place. फिर चमत्कार वापरेगा, It will operate. फिर एक क्रियावंत हो जाएगा। This is what is going to happen in a big way in the bride. और एक घटना बड़े वड्डे पद्धर ते दुल्हन विच होण जा रही है। And I believe when you are the bride, और मैं विश्वास करदा कि जदों तुसीं दुल्हन हो, this is going to take place in your life और एक घटना तुहाडी जिंदगी च वापरन जा रही है to take you in the rapture. ताकि तुहानूं रैप्चर विच ले जावे। God bless you. खुदावन तुहानूं बहुत Pastor Surendra. पास्टर सुरेंद्र जी।